to some extent meic ganv sa, ba rauna tatmei azuh katinna howmei tw ruina, ngai hei, kai hei, tuzang khang na de, hamei tei lam, tui sa ni nai tina negative nak thu kakhatmei ni kasa nai, mei ngaimei tei hei. Khuangluan hei, kasing gayna nai, kumlai thei khuangluan, khou meic kau khuangluan. Heikumna kaganv kha khou, kai ataw kumna mobile, social media tuang mobile thaymei, khat thaymei khou hei. Akai nunc guay Ruangmei, Kabuimei, jati rana na makna. Kaguayna ki nai bam de, tu bam sina, ganv ngai gangmei kang kathow kummei thu katina, bu laymei gangmei ki nai, hei di, gay kamei taw hei, ganv ngai zam khou hei di, gay kamei puat hei, mei nak thu base sw gaymei rui kina. Ganv ngai nak thu tei real concept nak thu tei katina base sw gaymei rui kina ritual program kai tu mak zang mak nuh makmei, sw mak nuh makmei puat nunc khou thu. Manipur khou ngai ngai bammei tuang bu nei le, Assam khou ngai bammei le bai tuang. Kum tu mi hei, kaganv khatna khou ngaimei thu gay e twna aniu, mi tuang, aniu pupouc ganv nang rut ni aniu tuang chapriak hei naina gang the. Mi hei, kaganv kha khou Christianity gangmei zaeng khou ruina ni, mei khou lana phungc pat kamei tuang hei, mei aniu ariu mak tum mak e. Reymei khou asei chung en chung zauna bammei guay ta thuanc ku e. Kumna rey khanungc nimei gaymei kai tuang chakan ganv ngai tuang lam khou niw tuang chakhwang swmei thei heimei nunc, ganvsw ganvdaih nunc guay khou ruina kumna discuss sw kanglou kan the, peyna kan gaymei kan sw kan the. Kumna asei ni aniu tuang chakan ganv ngai ni luai kan the. Kumna kum ngai kai zatmei khang swna thu kum ngai hei gay pi zaeng ruina mi tuang ngai nunc guay hei luai kan, luai taanc kanmei tang khou mi tuang outcome akhatni gaymei simei tuang lam khou e kumna kaphet khang twna asei tuang discussion khou ni kumna chakhwang swmei pou kathumh kumna gangdungcna bam e. Pou kathumh tei reymei khou peyna daina thuanc ku e khatni gaymei pang khou kumna intro louna me. Reymei khou khou e apou dungclouna bammei hei, Doctor Parphalung, Senior Resident JNIMS akhatni khou apou dungclouna bammei hei Pou Thony Kamei, social activist akhatni na khou apou dungcna bammei hei Doctor Rokhos Kamei, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland tuang executive member khatni Kalyan Ashram tuang general secretary swna taw e bam tuang e. Kumna tin kanmei kaganv tei rey palouna kumna asei tuang discussion program hei sw kho na kaganv chana gangloumei khang ta ni kumna sir kathumh ta ni peyna daina thuanc ku e. Kumna reymei hei aniu tuang asei tuang discussion hei kahow nuh khang, Doctor Rokhos khou question hei kumna ganglou reymei. Ganv ngai, chakan ganv ngai hei kumna zaeng azuh phou ngai bo, kumna kina kairuang kairuang hei taw ngaimei hei mana mak khe, kazanc ruina zaeng panguh ngaimei nai e, kumna kina zaeng tachat, zaeng sanei tachat kumna ngaina bammei ni, mi tuang lam khou hei kumna audience nunc guay khang kumna share swlou po. Daina thuanc ku e, kai sung en sung ruina kaganv tiilouna anu nunc ta thi, ngasak anu guay ruina thei how roumei, chu tow roumei, khatni pa tow roumei, thei gangmei nunc ngasak ta kumna public khou kumna share sw duang khang twna kumna kaw roumei khang tei ni kum daina thuanc kumei ni kum daw kum tuang the. Anu rui thaymei ngasak tei kumna kum sa roumei. Kumna taw than kamei tuang point khou tei peyna gaymei point e, kai ngaimei lam khou hei. Tingkum azuh kai tuang dilung latchap, tingkauh Ravguangc chapriak lwmmei nunc guay ruina, sei phauh nganvna, kai ngaimei hei, kahowna swna kai hei, makui lungdi hu khou kai lungc gangmei, mahou tow bei khou rui lungc pat lana, kai pari swna kum gang kang khou ngai gangmei hei, theidaw pari swna theilayna, chu gangmei, pa tow gangmei theilayna, kai timpu rui swan nang ruina, la rih masei lungc cham bammei ganv khou, kai kamei rui khangchu pou khat swna, kamei ruina la rui masei le lungc cham bam ganv khou kai hei kangai samei ngai hei kumna ngai gang kan e twna kumna chu tow gang e. Kumna mei tuang ngai hei, taw hei kumna theidawna kam khou rui ngai gangmei taanv tei, ataw ni kum ngai bam de. Kumna kairuang kairuang khou ngasak variation ngasak nai. Kairuang ngasak khou ruina kai zaeng pung ngaimei nai, ngasak rui zaeng charuk ngaimei nai, khat rui zaeng sanei ngaimei nai. Kumna tingkum khat khou hei luang kumei samei kai hill trekking, luang kuna twna ganv nunc khatni kamei rui heimei tuang talent khou tei competition swna khiamna, lu thaymei, lu lat thaymei, khou khou ruina khwang humei khou thaymei, khou khou rui ra zayna, ka musical instrument la zayna, khou khou ruina azu azu kai folk song swan khiamna na khou tei ngammei tei ruina kai pha guangna kapana ganvsw ganvthau nunc guay mu thaymei ganvthau nunc guay rui kanung tei suaihiam tiilouna blessing tiilouna heikummei tuang luang kumei mung hei tingkum khou kairuang sa ngaimei nai, ngaimei nai. Luang kumei mung nai sa ti zan charuk ngai khou nai the, zan chanei sam bam khou nai the. Tingkum gasak ruina mei tingkum luang kumei tingkum ki nai the twna zang pung kum heikummei ki nai kumna kairuang kairuang khou sa khiatna the. Kumna ngaimei tuang hei pari khou na san sai di thu taw hei akai Guaynanglong, Tamenglong district khou heikummei kairuang nunc guay khou thu kanunc guay hei kai agriculture tuang kai lau bi nap bi taanvmei tuang taanv luai rapmei ganv khou September, October gay khou taw hei kanunc hei ganv ngai bammei sa ki thu kai Manipur khou swna thu taw taw swna kai public holiday hei 1998 khou Nipamcha ruina Chief Minister swna za gamumei rui kanunc guay ruina ministry, Manipur government form sw zam bam ganv khou kai ganv ngai hei kai public holiday tiilou ni. Laimei swna thu 1997 khou government tuang order theilayna mei ta thi hei general holiday tii bam khwan ni. Kummei tang khou 19 mei di khou zuang tidai padat ki kai school, any institution nunc, school thaymei, bank thaymei nunc guay ta phau kazauhna kai hei public holiday tii na 1998 khou mei kummei tuang kai holiday tii dana taw phau hei taw kumna sw bam e. Tiki sansimei khat khou sai sai ti thu 2003 khou kai Ibobi sarkar ruina bammei ganv khou, mei ganv khou tei kai gangai ta thi lapa galou dat kanina kai public holiday khou ruina holiday list khou rui lapa galou dat kanina mei hei 22 days mei lapa ganmei khou tei kai dilung la chap tamei nunc guay ruina mei thu ngaimei samei hei thanna sai di thu kai Zeliangrong kai kadai swna kai Rongmei tuang, kai tuang identity, kai tuang culture, kai tuang belief system, kai rui lwmmei khatni kai rui taanc bammei activities nunc guay thanna kai tuang custom tradition mei nunc guay hei thaymei sai di thu gangai khou mei hei display sw e, showcase ti how e sapa. Mei khou kai zam than nina rari karummei, huay kawmei, mai rapmei, khou khou ruina khwang humei, khou khou ruina pazeihmei, khou khou ruina huay kawmei, damv chammei, khou khou ruina pataw phaymei, heikummei azuzu kai tuang sports tei item kazauhna kumna ki theidaw pari re sagatna na taw phau hei tat kei bammei taanv duan hei kai Rongmei na khat swna, Kabuimei na khat swna kai taw taw theidaw na rui ta gammei puat ta taw kai ngai khou e kai ti how e na. Kumna mei ti howmei na kai zam rich cultural heritage kummei nai bammei hei timaanmei makna sei nganv phau kai swkei bammei mei gangai hei, mei hei kai thau bammei chabuan nunc guay rui kena mei ta thi hei thow kummei rui thu ngai kang khou galau gasak ruina to some extent mei gasak ba rauna tatmei azu katinna howmei tw ruina ngai hei kai hei tuzang khang na de, hamei tei lam tuisa ni nai tina negative nak thu kakhanhmei ni gasak nai mei ngaimei ti hei. Tiki akai hei gasak optimistic nak thu kakhan dat rui ki ngai khou ruina mei ngai nai kang khou akai zam lu hei taw kara ai pan kamei luang ku kang khou tei tuna ganv nunc swra aram luang ku e. Tingkum kanei kathumh gap nai dat ku dat, tingkum khat kanei gap nai dat kum ku dat kum suina ching taw khou ku rana aram chingkha pataw swna taw taimei rui sai tei heibuak ching sam ta khou tei mei kai institution, traditional institution khou ruina tuna ganv ta thi hei khangbuan thaymei ganvthau nunc guay ruina lead swna tuna ganv ta thi hei akai luang ku lu swanna folk song luang ku lu swanna ching taw phau ta gang puni, ta gang kang khou kazam kazam talent hei heimei tei lu lamluan lu thaymei, maza lu thaymei, kairualung lu thaymei heikummei azuzu hei khiamna na khou tei khat le khat le khiamna puni. Mei tu ru khou thow kummei khwang heimei ruina khwang dapna na khwang hei makhan ma khwang luan hei kasing gayna nai. Kumlei thei khwang luan khou meic kaw khwang luan heikumna kaganv khat khou kai ataw kumna mobile, social media tuang mobile thaymei khat thaymei khou hei connecting heikummei swmei tuang hei peyna meic ganv khou mei, meic ganv khou akai ataw kumna kai map kauna masei gang o ganglou khou khou ruina tabui tabui zumna phone khou swna kauna lamna swmei tei any social gathering thaymei khat thaymei, any events thaymei mei hei kaganv khat thu meic ganv thu mak bam khwanna meic ganv khou tukumna meic kaw bam khwan bo sa kai tu khwang baina meic kaw e sa pa. Kumna khwang baina meic kaw e, kumna meic function kamung kadung nai kina khwang luan nai. Meic kaw khwang luan nai, function tu dui tuang muk khwang luan nai, meic thei khwang luan nai, meic kaw khwang luan nai, khwang makhan makhan nai sa pa. Heikummei tw ruina, ataw zam era khou, ataw tuang contemporary, ataw tuang modern area khou taw sinsw bammei puat, electronical appliances, electronical tuang puatchei nunc kammei, mei sw makmei ganv khou, mei kummei puatchei puatlam tw ruina kai ta thi hei lung luan khou hei tira rau e sa pa. Kumna akai ruina duna bammei tei muang rui kau khou kau towmei tei khwang bai nunc kau e sa pa. Tabui ngai gang ni khou ni khwang hu e khat sw e. Heikumna akai heikummei tuang hei khiammei lammei khwang bai khou thaymei, lu thaymei, lat khou thaymei kum sw kang khou ngammei tei ruina kai phak guangna kapana lamna kumna peyna sw e. Ngai khou hei akai huay kau bammei khou khou ruina hei kena akai kaba peyna nai tuang e na. Huay kau bammei tabui cho tw bam ganv khou kai hei tingkauh Ravguangc ta kalum tuang e na. Samei thu, tingkauh Ravguangc ta thi hei taw akai ngai gang kang khou kai huay, kairuang huay, kaikei kakuna kai huay rally tat e na. Kaiba lang, kaipi lang hei tat laki kham khou, namchan bung, namchan bung khou ta kai laki khou tei ta, taw phayna, danv suangna, na, kan ti kanawna heikum sw bammei kam hei, mei lei khou ta chammei, tat gangmei puat tei, tingkauh Ravguangc ta asruan hei nambi tiiroumei khang tei daina thungc ku e, gang damei tingkum khou ni heikumna gayna tiirou da ro, khatnina asruang ngai gang ni kahuay, ngai bammei zam khuay kabu kaseimei tiirou mana, kairuang gay khang, longevity of life heikummei tuang puat azuh gaymei ta tiirou o samei tuang puat khou tingkauh Ravguangc ta kai invoking tingkauh Ravguangc ta kai huayneina kau tu bam tuang e twna, ganvthau nunc e sa rum thi layna ai heikum media khou sa bam ta the. Kumna raki akai ngai gangbi kang khou, ngai thau ni khou, akai rui how ti mang de ganvthau nunc pei kumei nunc guay ruina, khulak thaymei, khumbu thaymei, peipou thaymei, mei nunc guay ruina louthuan hei, kai, kairuang tuang lang, kairuang tuang lang khou gang, kai, kaipi lang, kaipu, kaipi bamboo khou tat lana, akai, danv san nina, gu lim lana danv san na, kairuang khou gay puni bo, si puni bo. Mei danv san kang khou tei, gu tuang sikna ta, omen ta, si ni tuang nai sai ti tu, ai swan zam hei, danv hei gay si, kumna lak rum bakhang nai, na khang na khang sik sin nu lam mo, samei tuang puat tei, mei tu ruina prayer swna taw, ganvthau nunc guay kairuang khou dinclou puni, mei tei si nimei tuang nai puni, kanu ra karum kaga parou puni. Gay khang sin dina khou louthuang khou zing ni rum thau pan the. Kumna, ngai gang mak khou ruina, peyna nai the mei tei ai sang bazi the, kataanv duan na. Kumna, kummei tang da khou, taw hei, mei tang da khou tabui sw da bo kang khou kai hei, kai mei rapmei lammei kanu ta. Taw kai mei rapna, kairuang khou ngai thau kana, sambung khou kaina mei rapmei ke, nai, kairuang kasa, kasa ruina khangchu khou rui mei rapmei nai. Kumna, khangchu khou rui mei rap thau rana, kaira pum tei kaw gang lana, mei mei rapmei, mei, thau kummei mei tei nakai nakai gang la tho twna, khwang huna, kawpui ganv khou, kakai kakai kaikhun le mei mei tei la raki, kakai kakai kaikhun kaikhun khou, mei lai, mei mei tu rui sw tow rana, suangna, suang tu suang zangpui kang khou, mei tu ruina tuna panty lou sing e, tu panty zang ti panty e twna kumna, kum sai, kummei theilayna hei mei lap bam tuang kabaina, tabui sw bo kang khou, mei lap, mei lap kang khou tei, ganv nunc, ganvthau nunc guay ruina, tingkauh Ravguangc ta kalum lana mei tei, kai mei lap thau e sa pa. Kumna, kalum kagana mei lap thau e, mei mei tu rui sinsw kang khou kai khang gay e samei tuang puat nai the, mei tu rui suang tu suang zangpui kang khou. Heikumna, khat da ruina kai mei, khangchu khou mei lap thaumei ke nai the, kairuang sa khou, kairuang sa ruina, kaikhun pum tat lana, khangchumei gana nunc, kaira pum tat laki, mei lap thaumei ganv ke kumna ke nai sa, mei kairuang kairuang tuang variation tiki ataw thu, kaira kaira pum tat athu sw mak khe, kumna kairuang khou mei lap bammei kairuang nai, ke, mei lap bammei kairuang ke ngasa, naimei kin chu kum nai, ke thu kadai swna mei mei lap bi sa pa. Kummei tang khou, huay kauna kai, dam cham bammei, khou khou ruina, first kai khou, taw phay bammei, taw phay bam tei, tingkauh Ravguangc tuang kai, sam padikna, nap padikna naimei tei, mei nap sam, sam kai tei, taw ruina, phay phou rana, tingkauh Ravguangc tuang thanmei nap ta, mei tu ruina, baanv kai kandih khou kai ruina, kaipui kang khou mei tu ruina, kai ruina, mei nap tu ruina, kai laubi nap phun swna taanpui ganv khou, kai nap hei abundant kai, crops ni, abundant of harvest, successful harvest samei ta, heikummei sw e twmei zaeng khou ruina, taw, mei tingkauh Ravguangc tuang, sam kai tei sau phou khang twna kai lwm lana mei gaymei tiilou samei zam karummei rui kazauhna taw phay tuang e sa na. Kum dat ki khat dat ruina kai dam cham bam rui twna kai bi ta thi hei chambuay lana bi ta thi hei chambuaymei tang khou tirum kai lana mei tang khou mei tw ruina fertile ti sw lana kai lehau ti nai lana kum lana kai hei kandih gaymei napbi thau suina thau khou du khang samei zam karummei rui kazauhna dam cham tuang e twna ni sa e. Kumna kai thu just kai game and sport type khou ni ning bammei na. Kum dana kai kanow na bammei na nunc kanow na bam tei kai pari khou swna la pari khou swna taw thu kai tingku radin ni kai Dilung Lasap tuang TRC tuang kai Holy Book tingku radin ni 1st January 2025 khou kai tuang Manipur tuang Iningthou Leishemba Sanajaoba ruina gangna mei book, Holy Book tei lam ba kai release sw rou rana taw sinsw rana khou tei ni kum nai ngam bam the. Kumna kai theidaw kang khou kai Didimpu rek pouna agay kanuaina kang khou Didimpu ruina Bangla guangc sw du kan heikummei tuang mari nainamei tuang kai taw swna kai kena taw hei na nunc tei kanuaina na kummei tuang kanu tuang suaihiam tei phang khang twna kum sw bam tuang e twna ni kum sa e. Kum dana taw hei tamchan lam ngaidai gang the, ngaidai gang kang khou kai gakpai zaumei tei ni zau e. Gakpai zaumei tabui cho kang khou kairuang khou simei gaymei gakpai khou ruina khou tw ruina kai how thay puni na. Gakpai tw ruina si bam khwan ni sa tei thu kairuang khang karum kaga pat khang sikna ti tuang e. Kumna gay puni sa tei gay the. Na gakpai khou si nung na se kairuang khou lari ta karum patmei tuang taanv dina gakpai zam ta. Kumna ki zei ganv tu cham bam samei hei kairuangmei khatna swna lungcham la kho, khatna sw lungc khou sangthau dei thaumei kairuang tinai khou samei zam point khou kai kai zei ganv tu cham mu tuang e twna ni kum sa e. Kumna hei tuang kamung hei twna ganv kai napcha tu karuanna khat swna theidaw kang khou heikummei tuang interaction uaymei tuang unity naimei tuang heikummei tuang ngai bammei gang ngai hei tabui cho sa tu kai unity nai tuang khat khat unity nai gang khang khat khat le zaeng kari khang khat le khat le tingkum khat manungc khou agay agi kamei nungai na mak kamei nunc kam ta compromise swna dana khat khat nuna gang na khang nap tu chamna khatni la khou karum chamna samei tuang puat khou mei hei ngai ni unity phungc gang khang e twna ni ngai bam ni kin sa e. Kai tingkauh Ravguangc ta karumna gagay khang tiilou samei na mana. Kumna lungsang lungdai khang na tiilou na samei na mana. Kumna ngai the, ngai da kang khou, kum da kang khou taw ngai gang the, ngai gang tan da kang khou tamchan lam sw the, khou kang khou chabuan kalau rarauna nunc thanmei, kapum thanmei nunc guay ruina kai traditional institution pei kai thaymei, ganvchang kai thaymei, khou khou ruina mathianmei kai thaymei, khangchu luchu hei nunc than thanmei kai nunc khou na buan nunc guay ruina mei thanmei kai sa hei kanunc guay tingkauh Ravguangc ta kalum lana anunc guay ta thi tinau rou mak khang, anunc guay ta thi leina tinai rou mak khang, panty lou sing khang anu ta thi suaihiam tiilou o twna mei thian kai nunc guay khou tei thanmei kai e twna sa e, thian kai pei kai nunc hei village court ni sa e. Kumna ki theidaw kang thu akai taw thu karum kai kasiam ta mak kang khou, kasiam thau mak kang khou pei kai khou gangna karum na tuang de. Purnima kai bupu panei kanu hei ni lakai duan thau mak khou Haipou Jadonang ruina, Pei Rani Kadilu ruina, taw Lungkau Puiluan, kumna Tazei Keiphun khou khou ruina Bina Kandi kanunc guay lakai padeih duan thau rou bammei hu khou thu, mei hu khou duan thaumei hu thu pei kai rui lakai swna ni bam khwan. Kumna thanmei kai twmei zaeng khou ruina thanmei kai khou tei thanmei galau nunc guay ruina lamna tingkauh Ravguangc ta kalum lana suaihiam tiilou o twna kairuang khang kian, kanu nunc khang kian twna mei kum sw tuang e twna taw tamchan lam tamchan ngai twna sw bam ta the. Kanei swmei khou kathumh swmei rui khou ruina kai twna ganv lam twna lammei thu the khou tei khambuan zaikumei lammei heikummei tuang khambuan kadimei khatni heikummei khou hei twna ganv lammei khat sw e. Kumla ki lakpui mathangc khou luangkumei ai kara sa ka the, luangkumei tuang tei kai chabuan nunc guay tuang talent khou tei competition swna pha guangc kadana heikummei tuang khou akai tuang culture tradition heikummei zam khou tisang tidai thaumei, preserve swmei, protect swmei, promote swmei, propagate swmei kummei tuang taanv kai khang sei nganvna kai tuang identity hei timan mana kai Zeliangrongmei tuang sei phou nganvna nai bammei heikummei tuang puat khou ruina ngai khou ruina preserve swna lou tuang e twna mei ni sa ni. Na kham da kang khou kai napchanmei tu bam tw ruina kai napchan panei hei mei ke tingkauh Ravguangc khatni Kangdailu, gods of food grains hei Kangdailu hei kumna tingkauh Ravguangc tu supreme god the. Kanu nunc ta karum lana ngai manungc khou kai nap nap tu maan zang maan kamei, kumna tu riam zan liamna, dagan kamei, suai ma, suai kamei, pat kamei nunc, maan kamei nunc gam tei, tihan ganglou da khang, napbi ta thuina tirou da khang, kai napbi ling kai kang khou, kai taanv kang khou success sw da khang, thuina tirou da ro, maan kamei nunc gam tei tiganglou da ro, samei zam puat, thuina, napbi swna tiganglou da ro, samei zam puat khou swna, kai napcham na, napkau rana, khou tei, kambuipui, charaipui, khou khou ruina, kairau, hei nunc ta karum lana, kai, mei napchan panei tini kum sw e sapa. Kum da rei kham da khou kai, ngairuai panei sam ta the, lang patna, lang pat panei hei, kaipi lang khou ni swmei nai the, kaiba lang khou ni swmei nai, kadai swna kaipi lang khou swna e, mei lang patmei tuang rarianloumei puat hei. Tingkauh, kai, ragang na riang chanei, khatni na kaipi bambu, kaiba bambu, suang, khatni, khou khou rui para, hei kum nunc kam da thi hei, kai hei, Ravguangc la riang chanei khatni kaipi bambu, kaiba bambu, hei kummei nunc suang kanu tw ruina, kairuang khang gay khang tirou samei zam puat khou karum the. Kumna ki para, ravsi nunc tw ruina, akai ta thi disturb swna, swrou mak khang, kai ta thi hei, kasiak kagiatlou mak khang twna kanu ta tha paganmei tuang, hei kummei tuang, swna kai ngai hei, seiphau hei, ngai pa bammei na. In short, ai sa nimei thu, ngai hei, mei hei, lakhat de, kai, ritualistic tuang, ritual tuang kazauhmei tuang ngai na, kai tuang kangai hei. Kummei thei layna mei hei, rari karummei tuang, blessing neimei tuang, thuangkumei tuang, khatni, akai ta thi meic pum khou leina tipat mana, pum gay zai gayna panty lou singmei. Samei tuang puat khou nina, mei tuang puat khou ni kazauh na kai ngai bammei. Kumna, mei azap na thu mei first swna ai kum mei tuang la bammei kum sa rou rey man the thuanc ku the. Peyna gay e, samei thu taw na, Doctor Rokor na kan salou thena ni. Kai ngai how rap khou ruina luaimei nganv phou tan, duan tan kei nimei khatni kaknuhmei nunc guay tuang kabah tei kan kumna mei na kan salou kan the, daina thuanc ku e. Na, sir kandei ruina ni tawmei la bam khou tei, add up swlou nimei. Kum kairuang kasa ruina zang pungu kummei kei ngaimei nai, kachang sanei ni zang ta chat kummei ngai nai, kumna mi tuang lam khou hei sa nimei nai tei thu add up swlou nimei nai tei sir kanei rui kum add up swlou. Tau, khui, oja Rokos lekin thu, how khou rui loi phoumei ganv ngai zam, gaymei, kanamei, ganvthau, kasu ganvthau nunc lina. Takei bam kaguayna tei than tek tek sa rou ka the. Ta kai nunc guay asei zam discussion hei asei zam, chamchumei zam. Kamung khou hei, tau, mei zam, add on swna ai sa rou nimei thu, ganv ngaimei zam kanamei, hei zu gay kamei kara khou hei, thow kummei, thow kummei suggestion namei tei thow kummei ninglanmei. Kaguayna, kadatna ta kamei sam ta as ganv ngai twmei thu tu zangmei zam ngai diki, tu ba zang mamei ngai diki. Twmei thiak khou gangmei kang khou tei mei hei, tau, oja Rokos le sa rou kamei gay kamei kaguayna hei, tu, meic mang khou, mangloumei kang le, kum ngai ganv ngai twmei hei kadi ni. Twmei zam puat, kakhan bam nimei puat tei, akai nunc guay rui thow kummei ruina, galau nunc lina, namei tei ruina, kati tina kazam, nature system kati tina baihmei nunc lina, phungbena ta kamei zam system khou tei ruina, tu ba zang bammei nak thu gang damei zam puat ni gang da tuang. Kummei sa ta tau hei, hoi, baihbaihmei tau sa bammei kang khou, ai, percentage swna ai katina sa zaumei, as a medical person ka swna. Akai, all India zam level khou zauc guangmei kang khou, akai Manipur hei, zauc zangmei khou hei, 37.5% zang bammei kumna number fifth khou hei taw bam bammei, Goa rui number one taw bam. Kum sam tu thu hoi, akai zat na rang khang na makna, kaguay ni tu zang bammei thiak hei, mei kaguay ni katina rampant swmei na katina tat bammei akai nunc guay hei hoi taw taw zam status khou thu thaymei ki tu bam sina, taw taw akai nunc guay hei dry state puni, namei tei wet state puni, mei tei taw taw status tabui sw thaymei ki tiki, nai bammei percentage khou ti thu, kati tu kawmei the. Kawmei bammei hei akai zat lana na ganv ngai sw bammei group namei tei, akai nunc guay Ruangmei, Kabuimei, jati rana na makna. Kaguayna ki nai bam de, tu bam sina, ganv ngai gangmei kang khou thow kummei thu katina, bu laymei gangmei ki nai, hei di, gay kamei tau hei, pupouc chap khou ruina, namei tei kaguayna, takei bammei puat hei di, gay kamei puat le, akai nunc guay ritual zam swmei, kage nai kamei, kaguayna hei, katina sin, kata kadang gang damei kang khou hei. Meipung khang tikabu nimei nak thu gang damei zam puat ni kati katina thu how pw tuang. Mei hei, kaguayna hei lana phungc paymei la thu nam khe tiki. Kummei zam puat hei, sunu naunenmei ganv ngai taanvmei zam effect. Namei tei thow kummei jati baihbaihmei kumna, festival tang zang effect hei kati tina thu kaguayna thu nai ngam de mei hei. Ai mei sam thu kum sa ke tiki gat ngai zam sei discuss sw tuang thu gat ngai zam khan khou ki bai baihmei jati ni zam effect kani kum nai de. Even political point of view thu sa damei kang khou thu, even after election kunu kummei phaumei tu pei peina leader kabuna gangmei, bung khou kabuna gangmei namei tei, kahu thu zan khou naumei lu tu gang bammei tei, mei zam tang khou thu, gat ngai tang khou thu namei tei, election tang khou thu namei tei, mei zam festival tang khou thu gang gay gaymei tu nai. Mei hei akai gat ngai khang katina nai kummei sa tu taw ai sa nimei thu, gat ngai zam khou hei di gay kamei puat rei mei nak thu base sw gaymei rui kena, gat ngai nak thu tei real concept nak thu tei katina base sw gaymei rui kena, ritual program akai tu mak zang mak nuh makmei sw mak nuh makmei puat nunc khou thu gasak thu sung the kaguayna 100% akai nunc guay rui na thing ngam mak sina, swding ngam mak sina katina tihan tha kai swmei tu gay puni namei ti thu, galau nunc hei ku nimei nak thu tat makna, nam makmei nak thu tagaymei zam puat gang nuhmei zam chances kau tuang thu mei ti the tiki mei hei taw azam lungning khou rana khanmei zam lat lana na makna nai bammei concept khe after festival khou gang bammei naumei zam percentage hei kati tei nu thu kaumei de. Kaumei tuang thu after festival tang khou thu tabui tabui chu sw tuang ni mei kaguayna kum sana tei nang hospital tang pung the re, nang kum sw pung the ne, nang dam thu na zam kum ta pung the ne twmei zam puat gaymeimei nai bammei hei mei reality khang kati tina thu kumna percentage thu kau de. Kau bam tuang thu mei akai nunc guay ngaimei zam system hei kati tina ganvsw ganvthau thay howmei nunc ina kati tina gaymei nak thu taw seng sa khou thu tai sang bangmei nunc zam Yaosang festival khou hei kum kummei kummei khou nunc guay kan sw bam de, zangmei kan gay bam de, tumei kan gay bam de tiki sports na thu convert sw pa bammei hei mei zam the kan zauc khou kumna sengna sai thu gat ngai lana nak mak khe samei ta ai taw khara sangmei ti the tiki percentage tu gay tu gay tuang thu mei zam perspective hei katina akai nunc guay katina be si si kaganv thei layna khou thu tat pi ta ding the. Sw mak nuh makmei taanv di the taw example sa damei kang kai traditional point of view sa kamei kang khou zangau sa pan the, zauzu sa gang pan the. Kumna sina thow kummei rui na zau hangmei gang da re sa ti thu, hei ti thu festival zam concept katina tuangna ta da kan the hei ti thu tuangna phungc be ta da kan kumna festival zam concept rui gaymei ta khou tiki 100% akai ngam mak sina nuhmei kam thu mei zam puat khou hei gat ngaimei thu sw mak nuh mak khe pupouc zap kaguayna mei kaguayna zam culture tradition kaguayna kazauhna ta bam thu sw mak nuh mak khe tiki gaymei nak thu phungc pa gay ti thu kana puni namei ti thu akai nunc guay hei sengna sa khou ta akai nunc guay zam percentage le mei zam percentage le leader kabumei bung khou kabumei sai ti thu population wise zaucnamei kang ta akai nunc guay kan tina kau ni si bam ni kummei kin how palemei ta ai rui na exact data figure ti thu sa ngam mak sina mei zam puat kasa nai tuang thu meic gaymei rui khou thu mei hei khum ngai ni de taw hei asei khang swna thu gat ngai festival le mari naina na sa tuang thu tiki gat ngai festival lana mei taw kaguayna chung in chung zam zauc bammei viewer nunc khou kin de festival ta asei zam lat bam khou thu gat ngai zammei tu bam sina every kind of festival khou kum associated swmei khou thu gayna kazauh tuang thu mei hei katina meic gaymei khou thu ganvsw ganvthau khou rui na galau khou rui na aware sw de he le kina gaymei zam festival gat ngai zam lana na mak si baih baihmei festival gaymei na tu phungc gang khang nungaimei na tu phungc gang khang kazam inner idea kaguayna gaymei nungaimei kaguayna phungc gang khang swmei tu gay mei zam lat lina ai leymei swna kumloumei. Sir rui na kan add swlou nimei nai de kum ganv la se. Thuanc ku the, chung in chung rui na community akhat ta takumhmei ti thu uplift sw khou to twmei hei zauc gutmei ganv khou aniu tuang festival hei religion, culture, custom, tradition le mpeyna mari neina e. Ahu khou sa kamei resource person nai rui, speaker rui sa kamei tei kakda nuh makmei lat mpeyna gaymei nai the tiki thu straight away taw than bammei question hei tingmik neihmik hei sa pu ganv tei thu ai rui na gandauh nunc thei tatna kumna social khou involve sw gangmei ganv khou hei ching len zaeng ni ngaymei tuang khwang ganv hei tingmik hei baih baihmei nai. Even Assam khou Barak Valley khou anu tat e, kaganv khou tei it was 1980s ganv khou tei, tatmei ganv khou tei Manipur khou ganv ngai ngai bammei tuang bu nei le Assam khou ngai bammei le bai tuang. Kum tu mi hei, kaganv khatna khou ngaimei thu gay e twna aniu, mi tuang campaign kum ram kum ni, mei tei negotiate sw khang tatmei ganv khou Assam thu bammei nuh mak ge na. Kaniw rui bu nei tei zauc lana, kalingmei de kaniw rui ngai bammei tei sana kum mak ngai. Kala sa kumna kai, doctor sa khang kumna, kating kanei ni zaeng pungu ngaimei nai, zaeng chanei ngaimei nai. Mi tuang ngai lungc khou, practice sw bammei tuang occasion, kummei thei practice sw bammei tuang ritual tuang thay mak ge, mi khou ngai lungc khou gut bammei tuang kathow kathang theilayna tingmik ni khenamei za re ni. Mi tei thu ai gayna gut lak khe. Kummei tiki aniu kahu khou sa khang kumna ni kumna salou zut ni the. Festival samei hei each and every community katuang katuang festival nai, katuang katuang culture nai. Heikumna aniu ai ruina thanna tithay nimei alungning khou khatna nai. Mi aniu tuang maruaina Zemei, Liangmei, Ruangmei, Mpuimei, Zeliangrong khatni taw hei aniu Imphal Valley khou bammei Kabui twna sa bammei nunc hei aniu pupouc ganv nang rui aniu tuang chap riak hei naina gang the. Mi hei kaganv kha khou Christianity gangmei zaeng khou ruina ni, mei khou lana phungc pat kamei tuang hei, mei aniu ariu mak tum mak ge na. Kalam thu Christian khou kane tu ti thu aniu tuang culture tana bammei tradition custom hei tanuh mak khe twna lana ni, mi sandukmei zaeng khou kaganv akha khou aniu tuang culture hei ma ni kumna swlou kamei nai na. Kum ki thu taw ningtingmei zuk guang dat pi zaeng khou ruina, thai howmei gay gang dat pi zaeng khou ruina, religion le culture, custom, tradition tabui cho twmei phugutmei ganv khou thu, mi aniu define sw khang nai ni se. Religion rui tabui ta sa bam nung cho religion twmei, mei universal tuang swmei, thai howmei nunc ruina phugutna define sw bammei, what is religion, what is culture twmei hei aniu mi thay phak mak khou ruina, kala sa kum kumna Christianity guang khou aniu culture maan gangmei tei hei ba gang ni se. Tiki thu taw dei thaumei ganv taw tuang modern age taw advance swmei 21st century khou thu, masei guaymei mei ti thay ngam pi zaeng khou ruina, katuang katuang culture maan mak khang taw preserve swna kandihmei khou masei guay hei phungthauna taw hei sw bammei hei aniu how the. Samzau kha aniu Manipur khou lungchamhmei pang khou na sina, Tangkhulmei hei khatna sa ti thu, kaniw pupouc chap tatmei thu mak khe na se. Kum ki kaniw tuang luira phanit twna khat ngai bammei na. Mei tuang luira phanit ngai bammei hei, khoutei kahiak kummei kala doctor sa kumna ni, aniu tuang ritual tuang practice peyna naina aniu tuang festival khou go along ni, tansam, ganv nuh makmei tuang ni nai bam ti naina. Tiki thu religion, what is religion and what is culture twna define sw pat dammei ganv khou thu, what is religion tw tei nang tuang faith khatni nang rui worship sw bammei, nang ruina mei rai nchumh di the twna nang tuang belief, nang tuang faith practice sw bammei tei ni, faith tei tei religion twmei. Tiki thu ravchap tw thena tei religion tw tei ravchap tw thena ni. Ti culture tw ti thu, aniu pupouc hak khang ruina practice guangmei tuang kariak tei, pupouc riak, pupouc chap riak tu khou na ni, mei riak, pupouc chap riak tei culture tw ni se. Kum tu ra tuang ravchap tei, mi tuang ravchap tei si di gay mak khe, atuang faith tei, ai mi ra khou ai lwm mak khe twna ganlana baihmei ra ta kamei nunc rui thu, mi tuang ra tei ganv bam se, kapu kapouc tuang chap riak tei thu tii maan mak ge na, mi tei na culture tw bammei ni. Heikumna taw hei sangthau dei thaumei kandih nam ru khou, even American de kaniw tuang chap riak nai bam khwan de, mi tuang chap riak tei maan mak taw preserve swna kaniw ni nai bammei na ni, niw how e na mei ta. Ki thu kaniw tuang ravchap tei thu ra, ki thu kaniw ningmei faith tei thu kalai bam sin thu kachap kariak, masei lungluan kapu kapouc tuang chap riak lungluan guangmei kariak khou thu tii maan mak ge na ni. Kumna aniu tuang ganv ngai hei, mi hei, aniu tuang culture, custom, tradition hei preserve swmei tuang festival kadaihmei khat rui na mi hei. Mi hei, mi tuang important aniu thay mak nuhmei thay ni ne, taw tuang modern age khou youngster nunc mei thay chui thay nai na ni. Heikumna kala sa kumna maringmei nunc ni kaniw tuang ngai tu nai de, moumei ni kaniw tuang ngai, tuang an tuang an nai de na. Taw sa bammei aniu tuang post seed sowing festival, even all Naga khou lui ngai ni nai na ni. Mi tuang objective tei tabui cho twmei aniu thay nai na. Mi tuang objective tei lana ta guang rap khou rui na taw medical doctor rui na, aniu khou maanmei mpeyna ariu guang e sa bammei tei ni. Kummei zaeng rui na ganv ngai ngaimei tuang objective khe tui cho twmei thay chui lana, mi tuang insight tuang meaning tei thay chui thay lana practice tei ta chuina ta gang e tw ti thu ganv ngai ngaimei tuang maanmei nai pura ge ni ning e. Kitu taw ganv khou, irang phalang khou, tugay zanggaymei khou zauc kamei tuang, kummei thei, gathering khou nungaimei tuang, kummei thei tu phey suai phey ban tuang competition khou, tabui khou, mei biang tei tagay khou karau hei thu, mi tuang consequence tei gay makmei consequence tei mpeyna pat rin se, aniu tuang culture tei swmaan gang tuang ni, culture swmaan gang e na, aniu tuang tradition swmaan gang, custom nganv swmaan gang e se. Kummei zaeng rui na, mi hei, sei, mi tuang TV zauc bammei guay rui ni mi hei kakhan chuina thay howmei ganv sw ganv da azuh rui na salou thini gay ranv pung e ning e. Tiki thu aniu rui sa bammei thu, aniu rui lungcruan gangmei ganv khou, ariu guangmei ganv sw ganv da rui chamlou dincloumei, hei kummei kasak tei sa bam pi la the. Kumna, samna sa khou Christian nunc tuang Christmas ni de. Christmas ngaimei tuang objective thay mak ngai bammei padik nai na. Ganv ngai tuang pri na mak khe ta ni Christmas ngai tangna, nauna, maansei maan bammei theimei nganvna nai bammei azuh nai ni na. Mi ti di ta, aniu kaman swna sa guang pu ganv khou ni. Heikumna aniu ganv ngai ngaimei hei, mi atuang lungning khou ata sau tui the taw e. Kala sa kumna Maringmei, Maomei, Tangkhulmei nunc kaniw Christian na makmei nunc ni kaniw tuang festival la kaniw pupouc tuang chapriak preserve swna maan mak khang sw bammei ni mpeyna nai. Heikumna aniu rui, aniu Zeliangrongmei hei ngai ngai ni ne, ngai lang ni ne twmei ti thu ai sa ngam mak ge tiki thu, mi thu culture samei hei ganv ngai rui aniu preserve sw khang de twmei hei thu ai kumna salou ni the ni. Hei salou the. Chakan ganv ngai tuang lam khou simei gaymei kumna sir kathumhmei na kan gay opinion gay gaymei ni kumna kan elaborate lou khang kadaina thuanc ku e. Kumna taw katang khou, sir Thony tei kumna question hei ganglou dam e. Theidou tuang tat gangmei chakan ni ganv ngai kum ngai gangmei tuang kathek, mi tuang practice ana bammei rui ke ataw ganv pe kalai bammei ni kai observe swmei ganv khou tabui tabui changes how pat bo samei tei ni sa, theidou pupouc ganv khou ngai gangmei tuang thek re taw taw anu rui na ngai bammei kathek hei, mi tuang changes kalai bammei. Ai rui thu mei khou mpeyna thukmei lat ti thu ai sa ta ngam lak khe. Kalam thu ai hei puan khou rui thu Christian swna puan thena. Mtu chakan ngai ngai hei, hoi ai chabuan alau kachwn ta ta khou lay tatna layna enjoy swna participate swmei khou rui hianna ai katuang thukmei ti thu ai thu thay gang mak khe ni. Kum ki ai rui howmei thu theidou pupouc nunc rui na doctor ni kala sa kum the. Zaupaanv kaimei twmei hei ba khang zan tu mak khe ni. Ni, zaupaanv kaimei twmei hei, zauzu hei theidou thu ra khang na tii bammei puat e na ai thay. Ni, zaungau tina, mostly ni zang lau ta khou zang de. Ni, mei pung gay khang healthy sw khang zang bam tuang de nai ta. Ki taw ganv thu hei tiam mak khe ne. Taw ganv thu pupouc rui sw bammei tei sw taanv the ne. Zau ti, zauzu ta tei chap chana ba khang zangna, kakhang kabiu puni, society kabiu puni, violence tu ngou puni, katuang identity conflict nai gang puni twmei khat sina thaylou mak khe, random khou kamei kumna mei tuang ganv ngai ngai bammei, mi kabiu liangmei khat lian si. Taw kaipy kaiba bamboo khou tatna sw bammei ti khou, ramh guay ngai gang khou, lam guang bam khou sw bammei guay tei theidou aniu rui thay thau khou thu, ba khang surplus swna mei khou ti food khou tei mpeyna py pakeina swmei thu how gang mak khe na. Ki taw ganv thu mei khou ti important ti kan the ne. Akai khou lam mang the, akai guangmei guay ta chap chana, matik chana titu tizang de the twmei tuang competition gang de the si. Tu lungcsimei thu ngai chui ngam mak khe na. Mei zak the na ni. Kummei ma. Hei kummei azu hei khenamei ti thu sa khou di hei kumna e si. Ki pupouc gang tu kala tuang samei ritual puni. Ngai gunmei nunc tei, mei lammei tuang thaymei, tabui thaymei, bamboo khou, ravkhangmei tuang labam khou thaymei ni, sw gangmei ti thu mpeyna, thukna, belief, faith tei le kazauh suang tuang. Taw tuang thu, showcase sw dat tuang. External tuang ni expression khou gayna gut kan e. Kum dim tu mei biang ti tagay dim tu taw kan alau nunc guay khe, latmei tuang religion ni phungc guang e na. Ratmei tuang culture khou ni phungc guang e na ni. Mi guay tei thu aniu thay howmei rui thay ran ne. Mi guay tei thu tabui tu rui na maan mak nga sw mak nuh makmei tuang puat cho, tabui tu rui na sw e tei thu si nimei puat cho twmei tei thu aniu thay pat khang thu ge nai twmei ai kum sa ni. Sir kanei rui na kan opinion kum share sw ni taw ni. Taw kai oja resource person khat lena taw sa kamei tei peyna chumhei lou bam e. Taw kumna taw hei mei zam point khou sa kamei zam khou hei kai theidaw kan pupouc nunc guay ruina tat gangmei tuang ngaimei thiak luanli tei re, taw takei bammei luanli tuang khatnamei khou sa ho sa di thu, anunc guay rui chu tow gangmei pa tow gangmei kummei khou hei theidaw kan thu gaanvmei nunc khamchu zay thau rap khou ruina samei ta the. Mei tingkum luk thumh bu gay khou sam thu adolescent period kanunc guay, mei hei tingkum luk thumh bu daih bu kummei khou khangchu zay thau rap kanunc guay hei gatliang tangc rap khou rui di, khou tw ruina kanunc guay hei khangchu khou kumna zipna, khangchu khou bammei gaanvpi thaymei gaanvthau nunc, any field khou, khwang khou thaymei, lu khou thaymei, lat khou thaymei, kamei kamei ra heimei tuang field khou gaanvthau nunc guay tw ruina, taw gaanv chabuan galau nunc khangchu khou bam bammei nunc khang tei cham nuhmei azuh, dinc nuhmei azuh hei dincna khangchu khou kumna tuna zipna, ta la luaina kum khangchu khou bamna gang e sa theidaw kang khou thu. Kumna mei hei tabui sw bo kang khou gaanv chabuan nunc guay hei kanunc guay rui tukumhmei kang khou kai tat bo twmei ganv khou kanunc guay rui nawpui ganv khou latzauh khang, mei ganv khou thu doctor tabui tabui mei, medical doctor ram mei khou tei, taw tai ra khou sai de, kai ra khou sai de mu, la zam seba swmei mu nunc khou ruina, taimei ra khou sai na mei pa nunc heikummei nunc ruina, kai herbal tuang herbs tuang tituna tidangna khou kakai khou naw khou na kakai khou gangna bam puni sa e. Kumna mei baihmei tamei khou thu khangchu khou bam lana, kairuang lau di puni, kairuang tuang social service sw puni, kairuang taanv taanc puni, khou khou ruina, kairuang tuang tabui kai, taw thu function na zum gaymei khou khou rui tabui tabui function dadaihmei, kai theidaw kang khou, banlu patmei, khou khou ruina tarang kai swmei heikummei azuh zuh tuang kai, heikummei tuang traditional tuang puat nunc kazauhmei khou hei kai khangchu gana nunc guay ruina mei khou tei taanc khuak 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 khou swna tat li sa na. Kumna ki lau taanvmei kena khangchumei zam, lau thaymei khat thaymei, kumna kairuang dai rui khangchu kanei kathumh nai the, luchu kanei kathumh nai the, kairuang thiam rui khangchu khatna nai the, luchu khatna nai the. Kumna khangchumei na kanunc kam thu kairuang tuang taanv khou involve sw thena kanunc guay ruina masei khang tangkha tatmei re, kumla ki function nung sang khou tangkha tatmei, kairuangmei zam taanv khou khou lau dui tabui tabui zumna kanunc guay khangchu zam, lau ni nai the, khangchu zam tabui ke nai e, kumna kanunc kumna taancna luaina kumna khangchumei na nunc hei kum sw gang e sa e. Khou tei mei theidaw kang thu kai, formal education mei na, taw education sa khou sa di thu taw hei khangchu khou bammei gaanvpi nunc gaanvthau nunc heimei nunc guay tw ruina galau nunc guay tei chamlou de ruina, namei galau nunc guay dai thau datmei ganv khou kanunc guay ruina heina takna pat da ri sa thu, hei chuimei nunc guay ruina heimei galau nunc enroll swmei nunc chamlou sw swna kumna, na kai tam sa dat kana ngai hei, ngaimei kena kai, ngaimei hei chanei tachat chaku lu theidaw kang kum nai rou na taw ngai bam thu kairuang khou aram khou nu aram lang taba khou, ngai charuk pungu charuk na thina ngai bam ha, gangai, rih ngai, khou khou ruina nanu, khou khou ruina gudui, khou khou ruina pukpha, heikummei gaanvsaekc ngai bammei na pungu charuk. Kaganv kha khou thu kai ngai hei lu dou nai sa e. Kumna bu pum samei tan the, kai agricultural tuang kai tuang practice tat keymei tuang season thei layna sa bammei chakan ganv ngai samei puat kinina kai literally mei ta thi hei, kai define sw sa di thu chakan samei season twna na kumna sa bam e. Kumna ki ganv samei rui winter sa e, kumna ki ngai rui festival thi ra. Kumna kai post harvest festival napbi thuina luak ta lana kai nap sam, sam kai padikmei tang khou nai taw mu tu zang khang lam khang napbi thuina nai the, gat mak khe samei ganv khou tatlak, tat lela lilu lana bam taanmei tang khou taw thu puatha nuh thini, tingkauh Ravguangc ta kai khang tiiloumei puak khang ta thuanc ku nuh thini taw ganv thu, kumla ki mei tu ru tu gang damei khang ni taw thuina tiiloumei khang tei kai karum kaga dar khou ni khatni gang damei tingkum khang hei, mei hei New Year khou ni gay thu tingkum kathan patmei zam swna ni mei hei ngaina tuang e twna ni sa e. Kumna swan 2026 khou thu taw tingkum kathan timik 1st January khou hei swan ngai kanina, mei ngai bam kina Wakching, kai Wakching lunar calendar, Wakching lukthumh bu khou kai ngaina mei thei layna, kumna kaganv hei January khou thu gay thu ta the tiki thu date thu fix sw mak khe na, Wakching lukthumh bu khou kum ngai the sapa. Kadak kadak January khat swan tingkum January 1 ta the, mathangc tingkum khou khat ta bam nuh e. Kumna kai state level gangai ngai thau kummei hei 2003 khou Manipur tuang governor swrou dumei Ved Marwah ruina chief guest sw, kumna ki chief minister swrou kummei Okram Ibobi ruina khoutei president bam khou dungcna, functional president bam khou dungc lana, heikumna kai state level gangai hei 2003 khou ngai thau khou nina. Mei hei akai kara sa kamei 1997 khou ruina kai hei general holiday ti the, kumna ki 98 khou ruina governor tuang order khou ruina public holiday ti dat the. Mei khou ruina 2003 khou tei mei la paganv dat the, zaeng sui kanei bu, diki akai dilung la chap tammei nunc guay ruina protest swna mei la paganv numei twna sa the, kumna government rui mei tei reinstall sw dana gangai kum ngai kei de re. 2003 khou. Kumna state level hei 1998 khou mei tei zaeng sui kanei bu la paganv liki 1998 khou kum lagutlou dat ra ki, mei ngai kum ngai kei dat kani sapa kai tuang ha. Tingkum pum. Kumna 2003 khou mei tingkum hei kathumh padeih pungu da guay gap nai datmei tang khou state level taw thu, Manipur as a whole swna kai public holiday tiiloumei theilayna state level, state tuang kai dignitaries kai VVIP nunc, governor, chief minister kaw guangna kai ngai hei tingmik khat khou swna common swna ngai ra kho twna kumna state level tuang kumna mei ngai reymei tuang puat sw kanina. Kumna ai rui sa nimei point khat lina, ngaimei samei hei mei hei taw sa bam kumna ritualistic festival lari karum tuang kine mei tu ru tu khou kai baihmei nak thu zauc twmei zian ganv khou tabui sw dat bo kang khou taw hei Nagaland khou sai ta Hornbill Festival mpeyna daina sw e, international baihmei nunc, foreigner nunc azuh zuh gangna khoutei Nagaland tuang identity, kanu tuang culture, kanu tuang cultural heritage, kanu tuang heikummei kawmei dai kummei kanu zam nai bammei tuang tradition adu tei tihow lana Nagaland hei tabui cho samei tei kandih dikun padeih khou tihow lana public ta tithaymei ru da khou kanu guay economy fund kai mei tuang tourism tuang puat khou tu ruina kanu income ni generate sw sa mei tuang Hornbill Festival khou tu ruina. Kumna kai Manipur kina Sangai Festival kina mei kum lang pa bam da, mei kumna mpeyna dai thau rou tuang he ki bu ki thu kai conflict swan 2000 May tuang bu khou swan conflict pat kamei 2000, swan 2023 khou conflict pat khou ruina mei tuang ngai tei tina nuh ke nuhmei ke swan ni ngai da kan e. Kumna khwan sini masei khoutei participate swmei lau ni lau kan e. Kumna mei tei kumna akai kina kanu kumna daina sw ngam mak bam khwan sini thu taw hei akai gangai tuang kina government tuang fund ngasak akai khang ngasak tii rou bam khwan e. Khou kang da akai masian khat le khat le anung guay ruina mei gangai hei organize sw ni tuang de, anung rui sw ni tuang de, anung sw ni tuang de na group ngasak pak patna khou hei kasut kanimnamei tuang puat ni kum how gang e. Kumna court phou tangc nana kum swna taw khou thu court tuang rai, court tuang decision theilayna ni kum order ni chumhmei khou kum kai pung de. Kumna mei kummei tuang puat tei akai khatna swna unity swna mei hei katuang katuang religion tat bam du khat sw bam du tiki thu mei tuang ngai thu pupouc theidau karapouc, theidau karapouc nunc guay ruina, theidaumei kai forefathers nunc guay ruina mei tuang hei kai tuang ritualistic oimei tuang festival gangai hei timan mana lou dumei puat hei dharma, religion, Christian bam khou du, Sikh bam khou du, kumna ki TRC bam khou du, Champamei oi bam khou du, khat khat bam khou du zumei na kamei kai mei hei pupouc ruina preserve swna lou dumei tuang la ta karummei tuang ngai ni twna kaduai ra ki mei hei timan mak khang swmei gay. Kumna ataw hei government tuang saengkha dui kha kahu tu phanglou bam tiki na kai khatna swna mei tuang puat thei ti hei tingai suina tingaimei tuang hei akai tuang duty e, akai tuang mei hei taanduan e samei ta kakhat laki ngai suina ngai rou khang samei tuang mei hei appeal swlou ni e. Kum da ra ki taw kara sa kumna Nagaland khou ngai kumna Manipur zam state level Sangai Festival sw kumna heikumna akai zam kin mei kum tang masini mei kum la rana gang tang ngam khang akai unity nai tei thu sa bam pat de, akai lungchammei thu tang kam success sw ngam pan dina. Kumna akai tuang kin identity ti hei preserve swmei ru tu khou akai tuang economy kin generate sw nuh e, khat sw nuh e. Heikumna mei kummei tuang puat hei gangai thei hei mpeyna daina kakhang thau khang akai nunc guay ruina lungchammei tang khou mei hei phungc gang nuh e twna samei latuam la bammei ai kumna mei khou kumna sa rou ni tuang the. Tawmei zam, Anchor ruina thalou bammei, lou bammei question khou tei, ai ruina katina supplement sw nimei tu, kahu nungc zam, Gaanv Ngai festival zam, system tei rui taw taw zam le. Khenamei ti taw sa bammei tei. Kumna sina taw hei akai guay hei, khenamei thu kasa sa tu nai puni kaganv dai thaumei thei layna, akai zam niyom niti system kaguayna guan gangmei ti kathu tiki, kaganv thei layna gang nimei guanmei kathu sa kang bang du. Mei tiki na tat mang tu nuh mak ge tiki. Bu layna gang le kena akai guay zam religion zam puni de, culture zam puni de, akai guay zam lungh luan khou puni de, namei tei, specially health issue. Nak thu gang dari sa thu thu mei zam concept tiki kasa ni clear sw thu kage nai puni, akai guay mei tei thei zam kage nai puni. Taw akai, oja Thony rui sam kumna. Zaupan kaimei twmei tei tei, hei zu kai khang mak ge, zaupan kaimei tu thu kahiak khang, la khang, damclou khang de, akai guay zang khang e. Ai ruina mei ruina katina casual swmei lat kha sa damei kang khou ai ruina khat, lak rumei zam bam khou ganv thau tu kathu, kamei tu kathu, zauh dui cho zang hang mak za ti kum sina ganv thau khou swna zaupan kaimei nuh mak khe. Kai ta lou rapmei bottle dai mak kathu kai rau ra kina. Kana rau na tu thu kamei rui, kakha tang ni henna tang tiki liammei ganv thu kaziap pu tei sil lap ta lap aniu ti thu, kumna, zang ba rau bammei ki nai the, kumna, kummei zam thiak kha ki nai, kummei zam system nunc hei. Hei ti the, khat dat nina taw sam ti kumna, kahu du zam nunc khou ti thu, festival zam concept tu kathu tangmei hoi zauh zu kasak puni gut bang khang e, zangau kasak ni gut bang khang e, khung ngaina ta luina tatmei kang khou zangau zam pot important swna ke taw taw tu kummei ti kadat pat dat kina. Akai guay zam finding thei layna thu, tawmei foreign liquor sa pei ta ti huina tu kadat pat gaymei ki nai da tuang. Namei tei ruina taw hei, tai sang bangmei, nuh tu katina nungai sang break ke taw hei. Akai guay khou ta da bammei azam observation khou thu, taw taw khang swna thu, sekmai zam zauc, antro zam zauc, twmei zam thiak khou king gang bam dat he. Hei zam pot gang damei kang thu, mei nunc guay hei zauh gaymei the na accept sw bam nem the sw bam tuang tho. Festival zam tei rui, katitina, katina du pa sisi ni kummei zam pot khou nai tho. Kahu tu zam system tei rui taw rui sa tu tho. Mei nunc guay zauh gaymei, namei tei zauh hangmei tu tu tho. Expenditure wise the, namei ta kai zam festival zam katina dilute sw gangmei zam pot, namei ta katina swmaimei zam pot. Katina gang puni, kummei sa tu tho, mei zam pot khou akai guay kaganv thei layna hong gangmei tu kum how pat the. Mei how patmei hoi, ta sengna sa tu tho. Mei zam pot akai guay, broader social zam concept khou na gang, gang khou problem gang ni tuang tho. Mei hei, ritual zam system, namei tei traditional value katina preserve sw nuh nga akai guay, katitina mei hei, system kasa ganv thau nunc lina, namei tei kairongmei ruina, namei tei ruina, mei hei, katina, sang huna ta bammei nunc, leader nunc lina, katitina khung ngai zam system hei, katitina meic gaymei khang swna kasiam paloumei tu gay puni, namei sa tu tho, kummei na thu ta kan tu tho, luxury item kara, oja Thony rui sa ta kani, theidaw kan ngaimei zam system tu tho, heikum, heikummei tiki taw taw tu competition kumna, sw bammei the ke nai, how gay de, Seruan zam, Gaanv Ngai zam festival kai, kairong zan tu sa ke tiki, zauh gay hak ding e, ngaimei zam kasiamlou bammei, namei tei khangbuan kadimei zam sw bammei pot. Mei tang khou gang damei impact tu tho, sengna sa khou sa tu tho. Mei zam impact tei, akhou ni gang taw da the, taw dum patient akhat kanei extra gang da the, ni, nawmei khat kanei, kum sw kharina Seruan tu pung khou kabu hen dina Seruan tu, liver na guan nunc kabu bam tei Seruan kabu mei da the ni twmei thiak. Tiki, akai nunc guay social media khou thu taw zauc ro damei kang tu, tas festival zam system tei hoi. Beautified sw tim de, ai khou ni encourage sw de. Kairong akhat kanei kazanc tu pat le khe tiki mei how gaymei drone lina, camera namna swna khat swna, sw bammei pot nunc tei how gay hakmei de tiki. Hei zam changes nunc gangmei kang tu tu luxury plus intoxication gang da pan the. Kummei nunc pot le katitina gaymei tuang tho. Mei hei katina, akai nunc guay khang swna guideline kasak lou tuang ni, ganv thau, ganv sw, ganv thau rui, mei zam limit, mei kum sw nuhmei, mei pinei, mei zang nuhmei, mei pinei tu katina nuh e. Nuhmei samei tei tabui area khou rui katina gay puni bo twmei tei tho. Ganv sw ganv thau nunc puni de, leader puni de, mei zam matang khou intellectual swmei nunc lina, katina guide sw ram tu gay puni namei tei tho, mei zam akai nunc guay festival zam value hei katitina han kai rui kina. Mei nak thu, khang ai as a medical person khang swn thu, heikummei swnu now nimei nak thu gay gangmei, swnu now nimei thu tuangna lou da khou. Tiki, mei khou ruina gang damei social impact nunc khou ti thu, family zam pot ni de, kairong zam issue puni de, namei tei kai guay, taw, thau bammei galau nunc khou, mei organ numei, lairik laisu cham gang nimei, namei tei social activities khou hu tat gang nimei zam pot nunc ni katina, gat gang nuhmei kachang ke nai gang ni tuang tho. Mei tei, cultural namei tei, ritual kaguayna tei preserve sw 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 rui kina. Kati tina binding sak saloumei tu gay puni twmei zam suggestion khatna tu kumna mei kara khou saloumei. Mpeyna daina thuanc ku the kumna taw tang khou hei doctor ta question khat kum ganglou nimei. Akai zatmei khang swna thu ngai hei kidau nai the ni kumna kaknuhmei ke nai the kumna mi tuang ngai khou hei ngai ruaimei tang khou kai, kansw kandai lung sa kum samei khat nai de ni de. Kumna mi ngai ruai ni thu hospital khou gang the, kum bam the samei khat kumna nai ni ni kumna mi tei doctor tuang experience khou khatni mi tuang ngai luai tana gangmei patient nunc hei tabui tuang case ruina gay bo samei tei ni kumna audience nunc guay share swlou kham. Tau hei ngai ruaimei tang twna sa tu hoi. Ngai kuni tau sei zau tu ganv ngai zam festival zam thena. Tau kum khan tek tek samei kang as a casual swna kum discussion pu the, casual swna kum samei the. Tau tau khou hei ai ruina ai ta lwmna zauc bammei patient pungu charuk hospitalize rou bammei mei khou tei hoi. Tau hei ganv ngai zam effect lina masei ganv thumh nai, Christmas zam effect king khat nai, kumna baihbaihmei tei sang bammei ki nai tiki effect nunc kasak sak khou thu. Kum nai thu nai ngam de tiki percentage namei tei adu da la ni de tau hei. Sengna sai ru khou thu, ai kara kahu thu. Sa rou kummei point khou ti the. Kaguayna hei kati tina bind sw rou dumei sai di khou thu. Mei zam pore tau ganvsw ganvthau nunc samei kumna ganvthau nunc sa roumei nai. Napu zam gang ngai gangna sw, napu napou zam gang ngai gangna sw. Twmei zam thiak khou ganv ngai tu tu pang zang zang nu de twmei zam thiak khou the kati tina. Tat nimei zam concept gang khou ruina thow kummei ta ngai gang khou tu zang kai te sw kai te twmei gang khou. Kaguayna tei binding kha si mak ta tuang thu. Katina lei khou ni kabumei bammei nunc di thi de aseina zang la thuana kabu pung siron zam ganv ngai gang khou seiron tu khang kabu the sa tuang ra makmei. Lei khou na ruina katina naimei bammei nunc tei siron tu katina bumei rou tu tuang thu. Zei guangna gangmei kummei, liver kahu hena gangna kummei, bung katina tingmeina gangmei kummei thu percentage tu kum gei tu geimei the tau tau hei. Mei meina kazanna sa ta tu hawai chang pra khe tiki. Kairong sa dan hawai chang pra khe ti kum patient khou thu, zang ni khou, naumei hei lu tu gei zau bammei tei. Lupung bu khou rui chui gang tangmei zam stage kum gang gang e hei khou thu azam estimation khou thi de. Kumna impact khou thu kum nai ngam de. Every festival khou thu nai bam de. Tau sei ruina sei zam khatna mak khou ruina. Mei zam pot ti the tiki kai zam lena geimei ni tuang ni. Demei zam calculation kasak tu nai. Mei the khang, mei zam impact ta post gang ngai festival zam impact sa rou sa tu mei kum sa rou the. Kumna tang, katang khou Doctor Rokos tei kumna question hei ganglou dam e. Kai kra, apou, sir kanei na ken salou kan the, zaupan tuang lam khou ni kumna salou kan the na. Mi zaupan kei bammei tuang kaba hei tabui cho, akhatni mei kairou tamei tang khou mei pa hamei the thu zaupan kei bammei masei ruina khamna zangmei ke nai the. Kum kina kra doctor na ken salou kan the, zangmei pui khou khou na hei le ki tamei ke nai sai. Mei hei zangmei si ke nuhmei pot dai samei tei ni, mei tei kaba tei kumna salou. Kumna tamei zam, kai anchor sa rou kummei zam puak khou hei, zaupan keimei tuang pot hei, kai thu theidau thai tup khou rui samei ta the. Ganvthau nunc guay kum zaupan kei gang the. Mei hei kaba hei tabui cho sa tei rav kalummei tuang de na, zaupan kei bam kena, baihmei khangmei na. Kamei ta misuse swna zau zang o sa tuangmei, khat sw tuangmei, ki thu kai tingkauh Ravguangc khou, rav nunc khou, tingkauh Ravguangc khatni baihmei rav nunc khou, kamei rui kalummei tuang puat khou ta, khoutei, kakhang tei zau ti rana, thanmei holy wine tu tuang the zaupan kaimei ha. Zaupan kai bam mei kamei tuang hei, puat hei, kalum kagana, kai, lam khat taanc thau ni khou, lam khat nei thau ni khou, mei zau tuang holy wine ta thi ti rana, kamei ta thi kalum kagamei tuang mei mu nunc guay kum sw e. Khou guang tei mei hei, zang nuh e, zang nuhmei samei khang mei, thow kamei zang nimei ni kum zang the, zangzihmei nunc guay ni kakha tang kum ni hianna kum taanv de, thow kamei thu kum kairou nana kum taanvmei kin nai, hei kamei tuang kaba hei kum nai. Kumna taw sa bammei hei, akai hei, ngaimei tuang khou hei, mei kamei tuang ritual tuang taanv hei gaymei hei, mei kamei na khou sai ti thu, kai hei, heipei rani ke dilu ruina sa rou dumei khat nai. Kai loss of culture, culture tuang lam khou nina expert kanei rui ken gagayna kumna sa rou ka the. Kumna kai tuang culture hei swmaanmei hei nuh mak ge. Kumna theidau kaganv kha khou, taw, za ruina sa rou kummei khat nai. Kai kaganv kha khou, Christianity gang kang khou, akai, Ukhrul nak tu thu William Pettigrew ruina gang the. Kumna gangna Ukhrul na Christianity nai the. Kai Tamenglong district ruina UM Fox na, kanunc guay ruina kum Christianity gang kang khou meipak samei pu ruina kai convert swna, December 15, 1915 khou, Heipeirani Kadilu puanmei tingkum khou baptize sw katuang e na. Na kanu guay kumna gangmei kummei ganv khou Haipou Jadonang, Heipeirani Kadilu kanu ganv gay khou hei, mei hei kai Christianity gang how the, gang how kang khou hei, mei hei thow kummei thu kai Western tuang guaymei tuang puat nunc kai ganvsa kai khou impact ganvsa gang kang khou hei, mei pheyban thaymei khat thaymei, mei kummei hei sinsw nang the, sinsw khou sinsw nang e twna, kumna pheyban hei azuh tei ganv kamei pari phou sw e, khangsu luchu khou khou ruina pei kanu system kai zam traditional thian institution nunc guay phou hei maan mu ngamna kana, taw thu kai culture awareness khat nai gang da khou, o culture maan ma nuhmei, maan swmaan nuhmei ni twna, taw Europe khou kan de culture tu swmaan mak khang twna kanu kanu zam peyna taw hei preserve, protect, promote sw na. Kumna akai nunc kan taw thu, akai wakhan dai puna broaden minded uai gang dana, kumna taw thu kai zam culture tei thi ngak khang twna swmei puak khou hei Heipeirani Kadilu rui sa kummei loss of culture is loss of identity twna sa na. Kai tuang culture maan sa thu kai tuang identity hei swmat khit khit tuang e na. Mei thu taw thu kai lachap, kai lwm kamei kamei lwmmei lwm bam nunc guay kena taw thu culture swmaan nuhmei samei puat gang damei hei peyna kai, kai Zeliangrongmei za khat swna mei hei peyna gaymei twna ai kumna lwm e. Kumna kai hei ngaimei, gangai khou ni do, ringai khou ni do, Christmas khou ni do, khou khou ruina gudui khou ni do, ngai kai nai bam nunc kam hei kaba naina ngai khang. Akai taw sa bam hei, meipa nunc, mu nunc gasak thu, zaupaeng kai kang khou, mei zaupaeng tei glass buang tei dai rang rana, katinna kai ru ki liammei tei zang khou ruina, kumna dungc thimei khe azuh nai ma tuang hamhmei khe na. Heikummei phou nai bam sa na, mei tei kai rui misuse sw tuang e na. Purpose tei thaymei tei, thay bam khwan se sinsw la tuang e na. Mei tei ai sa nimei thu, ngaimei hei kaba naina, thanna ngaimei khang kage nai e twna, meic guay khou kai sung in sung nuh bam guay ta ti hei, ngai thanna ngai nina e, chumna ngai nina e, kai tuang thanmei purpose tei thayna ngai nina e twna, meic kum sa rouna ai khou ruina meic zam kum de. Thuanc ku the. Kumna taw katang khou sir Thoni tei kumna ganglou dam e. Ataw kai thu ngai gei the ni, kai tuang za thu ngai gei the. January, February, March pa kum ngai the kakhang khang ni kumna. Mei ngaimei khou hei kai taw student nunc thauna bammei education back nang khou ni kumna gang dar khou. Taw 10, 11, 12 hei kan February, March ni kummei gei khou kum thana e. Mi khou hei ngai sangmei khatni ngai gaymei ruina taw thauna bammei chabu nunc guay ni student nunc guay khang tabui disturbance nai bo samei tei ni. Sir tuang view khou kum share lou. Mei thu peyna khang maruaimei lai bam ni sana ai thu lai ni. Karam thu taw tuang 21st century khou thu ram guay hei kalai ngam the. Kandih kaganv kaganv thei rayna decades pum hei the face of the earth hei kalai na ni. Mi ti kumna aniu humanity, human race khou ni kalaimei thu gang na. Kala khou speaker nai rui sa kha kumna kalaimei tei gang bam sina, simei guay tei thu ganv kha, gaymei thu adapt sw khang e na si. Hei ti the. Mi tei ra ra aniu mansei nu khou choice, free will choice ti na si. Ni, mei tei ra rui tiilou bammei tuang free will choice tei lana sinsw e ti thu, aniu e dai thau mak dai kai the ni. Kummei zaeng rui taw hei khum ngai hei gayna nai, mei tei pupouc chapriak the. Aniu tuang chapriak the. Mei tei preserve sw nin de. Tiki thu mei tei latna aniu rui na latmei tuang thiak khou, aniu rui mei tei preserve sw e na si, khou tei maanmei gang tuang e na. Samsa khou taw ganv thu competitive ganv di the, di kam khang science and technology taw AI gang dammei ganv charinmei tuang dei thau tuang di the taw hei. Taw samsa khou meic rammei kanding thu, nang ai rui ta nimei ta ni robot ta titan bammei ganv di the se. Di kam dei thau bammei ganv khou hei, nang aniu tuang community rui na, aniu tuang khum ngai hei, kabam kaganv chana, ngai thay mak bammei ti thu, mi tuang maanmei ti thu aniu thay mak khin se. Mi tuang maanmei ti sa dang thay mak khe, charimei ra maan maan nin se. Kummei zaeng khou rui ngai nin de, aniu tuang nai bammei tuang khum ngai guay kating kanei chapchana ngangna ngai nin de. Ngai du, tiki thu, mi khou tei ngaimei ganv khou maanmei ti tabui tu cho twmei ti thu aniu thay pakhang phu khang nai se. Taw samsa khou aniu alau lat khou kai da khou, alau khou rui aniu rhyme pai se. Early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Sa bammei tiki khat sin piu mak ge ni se. Taw ganv khou mei ti maan dut ka thi ni. Early to bed ni mak khe na ta. Taw ganv na nunc hei ni. Mi tuang khum ngai khou tu rui na early to bed ni mak khe se. Early to rise ni mak khe se. Kaganv chana piumei twmei hei mak khe na. Kum timei zaeng ram guayna hei shutdown sw gay se. Mei tuang drawback hei peyna nai na aniu khou. Mi aniu thay khang ge nai. Hei kumna tawmei rammei ningting takmei jati azuh kala aniu rui na sa tow kamei guay ti the. Ngai bam de katuang katuang cultural, katuang katuang tradition festival guay preserve sw bam de kaganv kabam chana swmei kang katu maanmei mak ge na. Mi tuang khum ngai ganv khou tina aniu tuang cultural, aniu tuang tradition nina mei khuay dinhmei ganv dina se. Khum ngai ganv khou samsa ba khou, ganv ngai ganv khou, twna ganv latmei kaganv nai na ni. Khangchu luchu latmei tingmik nai ding e. Ai rui thayloumei thu ni, mei nam zat thu pat lak khe ni, pan tini nungai pat lak khe. Ye thu gaymei lat de, nam akha khou ai rui thay thau khou ai atuang relative ni namei na gay tim thu ai ta katup na mei kailuang khou tei. Tanmei ganv khou, sei khangchu lat pan the tuang khangchumei khou gang lat makmei tu riap bina se. Khangchu pi ru ni, ganv pi ru riap bammei how e na. Hei ti di se. Kummei ganv khou kaniw tuang social rule ni, moral law, moral teaching ni swmei ganv ni na mei. Kumna aniu lam puan piu nina, khum ngaimei latmei ganv thu aniu tuang traditional dress ntangna aniu piu khang ni karam ning the. Se mei ganv khou tei preserve sw tuang ni se. Ni, mi tuang important ti di ta gay bammei hei. Kara doctor sa kamei ti kumna. Aniu tuang cultural, aniu tuang tradition hei world khou show sw lana, aniu tuang identity hei promote sw lana, aniu ringh khang ni kage nai tw pray da ni. Mi ti thu, mi ti thu aniu maan nuh mak ge, maan nuh mak ge tiki thu. Tau samza khou, gay the aniu pupouc tuang thu ganv da lana. Even Christmas e, theidau Christmas 24 khou ngai tham tu date 2 khou luai ne. Thay ti makmei thu. Date 24 khou ngaimei tu rui na date 2 khou ngai ru ngai suak tik ni. Mi khou khou kamei tuang syan dui gunmei tuang, mi kum ta aniu tuang labour maan gangmei tuang ni. Hei tumei guay tei khat chang count sw mak ge ni, thay mak ge na. Aware swmei na, illiterate sw timei zaeng rui. Ki tau thu literacy rate, education, highly qualified swmei, kaganv di the tau thu kum timei zaeng rui tau hei. Tu kummei tu tu ngai guay hei, ngai ri, ngai gu dui ni tau sa bammei hei. Hei guay ti kaganv cha, cha, chana, mei tuang important tei aniu preserve sw lana, ngai ti thu gay in se. Tau samza khou zauc tiu, maansei swna bammei guay hei, ningting takmei maansei success swna bammei guay hei, katuang panty khou sacrifice sw kamei ra ni di ne. Social tuang involvement sacrifice sw do. Ni, katuang own, katuang, tuisa convenience, nungaimei kapam karaimei nunc ki involve swna ngaina, kaganv sw mana, sw tei nimei ti, mi ti sacrifice swna kamei, isolate swna kamei, struggle swmei nunc nina tau success sw bammei guay ni. Tiki thu social tuang involvement twmei kiu, mei tuang khum ngai khou tei kazi mak tei kaganv sw mana, tu zangna, ma, ta kan ni tu, kalamei tuang maansei sw nimei guay tei khou tei maan kei ngam min se. Mei tu rui na ni, hei peyna nai tuang the. Tau aniu rui sa bam ma sian tau, kandih khou success sw bammei nunc tuang behind every success people, kaniw tuang testimony tei aniu zauhmei ganv khou sacrifice tei na ram guayna. Ni, katuang, comfort zone khou tei tapatmei nunc ni ra. Samza khou, sa, aniu rana dungc bam kum sa khou ni. Doctor kamei sei, doctorate phang bammei ni, kaganv kha kummei sacrifice swna, struggle sw guang tina se. Sei medical doctor sw bammei ni, kaganv kha kummei alau, ai kummei maansei kha sw nina, struggle sw bammei maansei muay de na ni. Even mi ai ni, social activist e tu bam kiu, atuang panty kat patna aniu Zeliangrong tuang community khang, atuang nungaimei zu tei kat pat lana, atuang comfort zone khou, atuang convenience guay tei ganv kei lana tana ruina, gang dun sei ai social activist swna, lakhang kha kanei se aza ti tei zianmei la sang ngam bam tuang e na. Mi the, kumna aniu tuang khum ngai khou tei, pura lupna duidai khou zak kumna kumna kabam kazi thay ma, zak tu bam kani di tu, aniu tuang community dai thau tum khe na. Aniu tuang cultural, aniu tuang festival preserve swmei zanc khou aniu community hei maan khun cho ni question na. Kummei zaeng khou na, kabam kaganv chana, kala doctor sa kumna, mi tuang kage naimei guay maan mak khang, thei howmei nunc rui mi tuang guideline hei naina, chap chana, ni follow up swna ngai guan practice sw tei gay pung e twmei the. Kumna tau hei meic rammei jati kala, sa kan the aniu bam cham makmei majority, taimei nunc rui na kaniw tuang, ngai hei kaniw hei aware sw pat thena. Holi festival kaniw taimei ngai hamh mak ge twmei thay pat thena taw thu. Ni, thay pat thena. Kum ti mei ngai thu ngai ta nuh ma, tabui tuang thiak khang convert sw khou tu twna sport festival guan ning the taw thu. Ni, balau nimei azu tei, mei sport khou tei zay khou drap tim thu, gay ti masei tei, gaymei human resource tei phung gang da thin si. Hei de, heikummei thiak hei aniu ni follow sw nai, mi practice sw nai, tu tuang e. Aniu samei na hamh nga, kailuang kailuang khou, aniu tuang community thu, civil society organisation nunc guay rui ni, mi kumhmei hei ni, tu kumhmei tu aniu tuang community promote sw khou tu, through festival, through ganv ngai ni, mi ni aniu kage nai se. Kala sa doctor sa kumna, aniu tuang ganv ngai khou nina, aniu rui na, lungcham zangchammei tei tu, mi hei state level taw sw bammei khou rui na, national level khou ngai da nuh dina, chap chana aniu project kasiamh lana sw nuh dina se. Funding ni la nuh dina ni. Heikummei tuang mpeyna nai. Mi guay hei, aniu tuang lungchammei, aniu tuang committed swmei tuang ni. Hei kage mpeyna nai bammei na ni. Kumna taw ganv tuang youngster guay rui thay nin the. Mi hei kum ngai the twna ngai lana, kabam kazi tham pa ngai ngaimei tuang maanmei hei, mi thei chui thay kage nai twmei kum kasa salou ni ni. Kumna ataw, sir rui na ni gaymei lat bamlou ra kan the, kumna taw sir kanei tuang mood ni kumna share swlou po. Okay. Taw hei, azam nak thu sa the thu, ai khou ni, ta socialism system khou kati tinna taw, kara sam ti kumna, reformation kasak sak thu nai puni kaganv thei layna, adjustment swrou dungmei ti thu, taw galau nunc guay hei, kamei kamei ta nimei zam, tii nimei exam nunc, ta nimei tanduan nunc, kazauh nimei competition nunc, mei khou thu involvement sw ni sai di khou thu. Kakhang hei taw sam ti kumna kazam kazam comfort zone kari pat dari kina. Exam nak thu, namei ti kazam competition nak thu involvement sw thu kage nai ti mei kaguayna hei. Galau nunc kapum kapum na rui everything sw ngam lang thu. Galau nunc kapum kapum na rui sw ngam lang tuang thu, ganvthau swmei, kaikhun zam ganvthau swmei puni the, kairuang zam ganvthau swmei puni the, namei ni jatna zam ganvthau swmei puni the, system nunc ni, kati tina karai paloumei sai ti thu, kati tina duigutloumei sai ti thu, namei ti na, kati na ai taw kara sam kumna, kati tina binding kasakloumei sai ti thu. Galau na khou katumei tu mak ge exam tha pun the, ngaina khwang baina sw bam, ngai sang kat, taw kan guay khou sa ti thu, ngai ba kaimei samei kanei dat pan he. Ngai ba kai damei kang mei tei nungai lan damei ram lam ngai khat kai dat pan he. Khou tei lang tu ni, tu tu ni, zang tu ni, namei tei tuna ganv zam nungaimei, mei run howroumei kang tu tu, tabui lairik pamei kang gut ta si puni. Kummei nai dat ni tuang thu, ngai ba kaimei, namei tei tabui tabui kasak kha kanei ti thu. Katina dui gu nuhmei zam kachang hei, ganvchu ganvthau swmei rui kati tina kasiamhlou se thu samei zam point khou e, namei sa ti thu, gang bammei galau nunc kuni de, cultural identity puni de, traditional system puni de, mei kaguayna tithay khang sw karina, thay bu lang dana, simei na kadat kai dana kina, mei ai makmei zam stage gang puni, kaguayna taw sa bam kumna, reading nation is the leading nation samei tu kumna. Kaguayna hei, akai nunc guay lairik laisu tu thay tu kage nai, lairik laisu thaymei twmei hei, kaguayna tradition, culture, kaguayna hei gang kanu the. Kumna mei tikin associated swna gang khang tu kage nai tu bam sina. Taw samei kumna kati tina ganvchu ganvthau swmei rina, katina binding sw rou rui kina. Khum ngai zam associated sw rui kina, lamei galimei the, neihramei galimei the, namei tei lairik pamei galimei the, mei karina khang tu, mei phau tu nuh the, samei gang khang zam. Kachang ti thu ganvchu ganvthau swmei rina. Dan kaguay raumei kage nai puni, namei sa ti thu galau nunc kharana katuloumei ti thu. Mei tu nuh mung puni kum nai, mei zam lakang hei kum nai kum sa roumei. Doctor na ni kumna add up swlou khang mo tawmei tuang question khou tei ni. Taw taw swna, akai tuang kabam kathuic di kun padeih khou sam ta the. Taw thu mpeyna 21st century, mpeyna competitive oimei tuang ganv thina. Na mei kummei ganv khou thu katuang ngaimei nungc khou kai kazam exam le khou light swmei, kamei tei prikha na gangmei lammei, kummei naimei ganv khou thu, kapui kapu ruina kummei khou tei tina thu zaucsinmei khang kage nai. Sam khou high school class 10 ku bammei, mei thu prikha tha nimei, 12 tha nimei kanu hei mpeyna mature chang hamhmei na. Kumna katu khou tei guidance kasak puipu rui nai na. Kumna kummei khou Chinamei tuang proverbs khat khou nai. Akai tingkum khat khang, na khang gat mak khang swmei sai tei thu lau ruai o twna sai. Kumna rui ki tingkum lu khang nanu gat mak khang swmei sai tei thu thingbang tawbang ling o twna sai. Kumna ki tingkum phay khang nanu gat le, nungaimei, gat mak khang swmei sai tei thu na kasiam sai na. Kumna mei kummei tuang puat hei, Mei hei tak tingmei azu zu philosopher, intellectual nunc guay rui sa rou duhmei puat hei. Mei khou, mei hei kai tuang society khou ni mei hei apply sw kang khou mei hei fruitful peyna uai puni de twna kum lwmmei na. Kumna na kasiamhmei samei kapui kapu tuang dai tei na. Kumna ngai bam the twna khou hei, kai tuang cultural activities khou hei, tabui tabui kam khou hei, taw competition tan kamei zu khou hei, khou hei, mei khou pura full involvement sw mak sini, to some limit khat khou lou raki na nunc the, kaganv kasa khou mei swmei tei, nang kaganv sinsw thaymei tei, lairik pamei ganv khou pamei tei, kumna ki ngaimei tuang khou hei, sw nuhmei, palou nuhmei tuang puat khou hei nang kasa tu involve swmei tei, samei tuang puat khou ta, heikummei khou tei, pui pu rui guide swloumei ganv khou, heikummei thuimei samei tu kumna gang pung e tiki kum lwm e. Mei hei, kai tuang society khou thu pupui ruina, mei hei, baihmei, daic thau kamei zat nunc guay thei lei tang khang twna, taw puipu baanc khou, mei hei, na nunc ta, zauc tipaumei sa ti thu mei puipu baanc khou ni nai twna kum sa ni. Thuanc ku the, kumna taw doctor khou hei kai culture khatni traditional hei khe nga khou khatni kai pumtan hei ni gayna bam khou, samei tuang na khou ni kai tuang taw ngai khou sw bammei nunc thiak hei kalai patmei khatni tabui tabui changes sw pat li sa tu gay puni bo samei ta doctor tuang view kum share swlou bo. Khamhmei swna, taw Chung in Chung television khou zauc bammei nunc guay khou ai ruina, summary swna salou nimei thu. Kaguayna hei culture, tradition kaguayna tat nimei tuang lana de, kaina guay sw nimei tuang lana de, swmei tu thu taw kaina guay identity kaguayna maan puni, sw khou, taanv khou, lui khou, howna khou, tu khou, zang khou, kaguayna limit khou ta khou, kaguayna taanc kei nimei taanv tei, tu nimei, taanc kei nimei taanv duan, tu nimei zang nimei kaguayna hei limitation kaguayna nai ngam de, limit kaguayna nai ngam de, mei zam limit khou ruina, boundary khou ruina, tuanna pakan sa ti thu. Kaguayna simei ran gang puni, kum sina sw mak nuh makmei zam puat di thina, akai nunc guay zam identity di thina, sw khou, taanv khou, lui khou tiki. Mei hei, daic thau khou sa ti thu, mei kazauh ra kina. Kaguayna akai nunc guay society khou kage naimei puat chei nunc kaguayna kan. Lairik sam puni de, taanv taanc puni de, namei tei baihbaihmei competition zam taanv dui puni de, kaguayna hei involve sw nuh khang. Mei kaguayna ruina, khum guay rui kina simei gaymei tei, chamchu rui kina hu ta gutmei zam kage thu nai puni kumna. Taanv khou, lui khou, howna cham khou, kaguayna maan mak khang, every nook and corner hei zauc rui kina, tagut cham khang kage nai puni twmei zam puatna kum meic gaymei kum suggest swlou dume. Kumna aniu tuang taw ngai bammei hei masei tuang concept kasa khou thu, as gang ngai gang ta thi hui, kai zat ngai gang na the, zang bammei tuang ngai the, samei zam akhat, wakhal khat nai kummei zam ni. Mi tei hei, gansai, gandai nunc guay ruina sa e, mei gang bammei hei, tu zang bana gang bammei hei kai, zangau khou ruina, zangthau khou ruina, taw chabuan nunc guay hei, zangau zangthai gang khou ruina, mathang, mathang, mathang kumna thai gang tuang e, kumna maan how tuang e, na masei zam concept sa e, kumna kan how pat le. Mi hei, zangau hei taw kairuang sa tu sw bam e kina tu sa sw bammei ke nai ni kumna mi tuang thiak hei tabui changes gang nu bo samei tei ni, na ti ke sa kumna lou bo. Mei hei baihmei taw kai anchor rui sa bammei peyna point chumhmei la bam e, mei hei kai media khou kai mei hei kaphian cham lana tabui gay puni bo samei kai hei mei hei swmei bam ni thuay ni. Kumna taw hei galau nunc hei akai cha puanmei khatni kaikhun tuang thang swna kaikhun khat ruina kai khangchu khou akai zangau kazam kazam zauzu zangau hei kummei hei phungc gang nana kai tiipat nana tigang nana bammei hei mei tuang puat hei Sintex khou lou nana ni kum gaanv nunc chabuan nunc hei thow kummei thu tina bani maimei nunc thu zangau tanmei ta kahaw nana zang lana mei ta misuse sw na. Mei tuang puat khou hei taw hei kairuang asa kumna mei khou tu rui nina alcohol tuang mei tuang sinsw thaymei tuang puat ni kumna gang ma tuang ni hamh mak khe mei ha, gang tuang, gang howmei tuang puat ni kum how karina. Kumna mei tei kairuang tuang ganv thau nunc guay ruina mei kummei sinsw bammei ta mei tuang puat ta thi tina tirau kei maina khatni lau kei sa ti thu zangau tei tingsangna ni tat mak khe. Kumna ki zauh guanmei saruk ni guan mak khe. Kumna Tirau gay ra ki, deih bam nang khou tei, phungc gang na khou tei, pum gaymei tuang puat de sa pat zangau samei. Theidau pupouc nunc guay, lau taanv, ti taanv, lau taanv ta khou khat taanv khou mei zangau zangna tingkum phay phay lungc gang e sam zam pary ni sw gang e na. Kumna mei tei, mei kummei gaymei zangau tei khou hei, na nunc chabuan nunc guay rui na, khang swmei na nunc guay rui na, laanna sinswlou mak khang, phungclau gang mai ra ki, deih bam nang khou tei, kazum swruai nuang la ki, mei tei thi misuse sw tow ngam mak khang, mei kummei opportunity tei tii mak khang, mei kazam kazam khang sw, kairuang kairuang tuang khang sw rui, mei kummei khou tei. Ataw hei nai, twist khat nai ti khou rui na mei lat hei pat bam tuang e na, kumna mei kummei tei sinswlou kei mai khang, akai ritual tuang puat khou, tam mana nuh mana, kage naimei puat khou nana sinsw khang twna mei kummei khou zangau tei tina tirau kei mai ra ki kummei, tisw khang ni kage nai, mei kum la ki, meipum meipum rui thayna, ngaymei tuang kaba, ai sa khou kumna, kaba, kari tei thay than lana, ngai sui ni ngaina, suaihiam phang khang, khatni tingkauh Ravguangc ta thuanc ku khang, katuang suaihiam phang khang, samei zam, mei tuang philosophy, mei tuang wakhanluan khou, kai ngai suina ngai ro samei kum sa rou na khou rui na kum luai ru kan. Daina thuanc ku the kumna sir kanei na kan taw, hei masei nunc tuang wakhal khou, kai ngaymei hei tu zang bammei tuang ngai e samei zam wakhal naimei hei mei tuang lat bam khou e salou nimei nai. Kai the. Sa bam khou tui ti thu mpeyna nai he, tiki thu, kaguayna ti sa bam tini, laalou nimei rui laalou mak ge ti thu sa di ni. Kummei zaeng rui na, kala aniu rui na thu tat swna thu kahina thu sa ngam ka the. Aniu tuang khungngai hei, aniu tuang festival khungngai khou hei, aniu tuang cultural custom tradition guaymei hei practice swmei kaganv thena. Mi ganv khou study swmei, reading swmei kaganv thena se. Baihmei kaganv khou thu kataanv kataanv, katuang professional line khou tat ngam kan thena. Meic gaymei join together swna mei hei preserve swna mei hei promote swmei kaganv nina aniu tuang festival khou. Mi kummei ganv khou hei, aniu nac nunc ta, aniu jati tuang pheysuai pheybaanv, piu chuyna piulou khang chamloumei, aniu tuang lamlu chamloumei ni, ganvsw ganvdauh ta chakhwang swmei tuang, character behavior chamloumei khang sw, lu sw khou rui ni cham ding thi cho. Hei a, mi kummei guay hei, aniu promote sw khang karam ning dina. Heikumna hei, mpeyna khang, taw thu deithau singthau pui zaeng khou rui sa bammei kumna, maansei guay hei tukumhmei ti thu gaymei biak khangmei hei, phungc pat khou tu twmei kaphiatna kakhatna ni sw bam gay the. Mi katem bu dana aniu tuang, ai rui na appeal sw nim thu khang chu lu chu nunc guay tei ni, heikummei tuang hamh makmei tuang tak tu khou, takzang khou, pheysuai pheybaanv khou, kummei tei gaeng lak nimei tuang competitive swmei tei thu encourage swlou rui na ni. Gay nimei tuang khou tei encourage sw rana, kala sa kumna aniu tuang kin, aniu tuang generation kasiamh khou tei thu alau ta, kasiamh o sa kumna, aniu alau nunc tei hei kaganv kabam chana, chamlou dilou mak ge thu thu aniu tuang community hei meic rammei rui thu daic thau khe khe, aniu rui daic kei khe khe na mei thei le zuan tak mak lung nimei khang tei, mei lungning khou mpeyna pingmei ni nai na ni. Kummei zaeng khou rui na, hoi, mi hei relevant thu ai mak ge tiki thu Bible khou samei how gay hakmei tuang la bam kha nai ni. Proverbs chapter 22 verse 6 khou ni, Train up a child ni in the way he should go ni. Alau nunc tei kaniw tat nimei chaeng tei dinclou o. When he is old, he will not turn out from that ni. Kamei gandauh bam khou mei nchumhmei chaeng rui tat dan tumh mak khe na, pak tat dan tumh mak khe na, nchumhmei panty khou tei lungc puni sa se. Kummei zaeng khou aniu tuang khungngai gang alau nunc ta aniu rui na pheysuai pheybaanv gaymei tipiuna, ana ta atow ta lamei khou tii kazauh nina katiulou bam tei mi ti gaymei khat the ni se. Mi khou tei kamei practice sw kan tuang the na ni. Mi kummei tuang thiak khou, gay nimei tuang thiak khou tei aniu e, kumna aniu nac nunc tei katiulouna, aniu through aniu tuang festival, through aniu tuang, kummei tuang, gay kanmei tuang khungngai khou rui na, aniu nac nunc ta kasiamh khang hei, karam khou, heikumna khungngai lungc khou hei, hoi kala sa kumna, katuang katuang significant thu nang e, aniu za na speaker sa kumna, aniu tuang shortcut swmei, taw phaymei twmei katuang significant nai de, danv chammei ni nai bam de. Tiki thu taw tuang modern age khou thu, mi tei tabui biang convert sw bo tiki thu, pum gaymei healthy ni life lung khang compete swmei biang tei aniu phungc pat dat kan thena. Mi kummei khou tei aniu danv chammei thay mak ge, Taw riangzay khiammei thaymei, ga pinmei thaymei, aniu tuang cultural tuang game peyna nai bammei na. Mi guay tei promote sw lana, mi nunc tei swan tii khang fundraise sw lana, luchu lu ni, khangchu lu ni, pei lu ni, ni, hei kummei biang tei focus sw se thu, gay puni twna ai thu suggest sw ni se. Mi hei, taw zau ti ai rui na, for example, lakatna sa nimei hei, salangna thu sap lak ge tiki thu. Taw hei aniu Zeliangrongmei na sa bam the, at the same time, aniu Ruangmei Kabuimei, Imphal, mostly, Imphal Valley khou bammei nunc guay hei. Ai Koirengei de. Koirengei de, chini kuang kha ta khan theina mung bam khwan ni na, kaganv kha khou. Ni, tabui rui zay kariulou bo. Tournament, haipou Jadonang freedom fighter zanc khou, 1995 khou rui na, Jadonang football tournament aniu organize sw thau thena ni. Sw thaumei paan rui taw thu thayna tut ti se. Ni, unity build up sw thena. Kumna, yau ti, Jadonang trophy nai pan the, tu ti, nam nam khou pou. Nisa pasa tumei nthak kei sei ni. Mei tuang tournament pakhang tu ra. Ti. Kaniw khou tei, kummei tuang competitive swmei tuang, mood tei booster swloumei tuang ni, encourage swloumei tuang. Hei gay tu pray de da. Kumna ga ngai gang pate siluan tu. Ga ngai khou tei mi tuang game nai pan the, aniu tuang, cultural tuang swmei pupouc tuang, tali tala khou pulup trimei nai tei, mei khou tei khiam diang khang ataw na tu tei, mei khou tei support swlouna, promote swlou ti thu. Gaymei biang tei, tat puni twna ai thu kum ninglou e na ni. Kummei zaeng rui, mi hei sw ni sw bam gay de, sw bammei ru khou rui buna aniu mei khou focus ti lana, mei khou tei syan dui pakei lana, aniu pi pakei lana sw e ti thu, aniu tuang khumai hei, gaymei tuang khumai sw puni. Kandihmei hu khou, aniu zauc kamei tuang khumai sw puni twmei ni, ai kum salou ni the. Doctor Edward. Khamhmei swna ai tawmei encourage sa bammei khou tei. Kain guay, gang ngai zam festival gang khatna mei thu tu zangmei, tu ba zang bammei ngai de. Twmei zam. Parilou bam ti kan, meic gaymei khou ai kum sa nimei thu. Karak khou kain guay, karak misinterpret sw swmei kan thu gay mak tuang ni. Gaymei tuang samei khou, hei, mei, gaymei samei khou, meic kaguayna ta gaymei tu paramei tiki, kain guay concept tei clear sw mak thu nuh mak tuang. Tu ba zang bammei ngai de twmei hei, gasak ke nai bam tina thu sa bam dem the. Ni, tu zangmei nak thu tei. Kumna mei zam pot hei, gansu ganthau rui kasiamhlou dumei pot ti thu. Tu ba zang bammei ram ngaina mak khe hoi, kaguayna kazam, cultural zam, tradition zam, kage naimei pot nunc tei sur kena, 95% bumei thu. Traditional cultural value tei de kan guay nai bam duhmei ti thu, tiki ta kai nunc guay ruina kati tina, kasiam padammei tang khou tei ruina, pang tu tu, pang zang zang, pang lung lung nuh mak kum khan bam tin de kumna. Meic gaymei tu ai ruina concept zam idea khou sa rou nimei ti thu. Mei ti thu, katina khuaymaimei de kumna. Mei zam nak tu tei, peyna lungning gulou mak khang. Mei hei tu ba zang bammei ngaina mak ge, ngai khou, khum ngaimei zam value di kasiamna sw khou, mei zam pot rui mathang mathang gang damei kang thu tu, mei zam pot ruina gangmei kang thu tu, thuandau kazam clear concept nai bam pot tei, be gang puni kumna. Mei pot ki meic gaymei kin lana kum laa rou re, kumna khum ngaimei kazam value naina kum ngai khou twmei zam pot ai kum supplement tu sw roumei. Gay the. Peyna daina thuanc ku e, akai thay nimei question thu azu azu nai e, kina thu kaganv ruina khatlou makpui zaeng ruina sei tuang discussion tuang program hei ni khou ruina nganv khang sw ti khou nganv nuh khang hei, aniu tuang chakhwang swmei sei tuang guest kathumh, sir kathumh ruina conclusive remark kakhat kumna lou kham. Kumna sei zam discussion khou hei, khamsuimei la swna ai sa rou tu khou nimei thu, ganv ngai zam festival tang khou hei kan guay gang bammei problem nunc kam tei namei tei ganv ngai zam tawmei gaymei rui twna kan guay discuss sw bam ti thu ganv ngai zam karung zam, concept tina makmei tu ba zang bammei zam puatna gang khou tei kumna meic gaymei khou ta sa rou nimei ti thu tu ba zang bammei zam puat sa bammei puat hei akai nunc guay kaguayna khum ngai bammei nunc ku ni the, namei tei baibaihmei religion ta na katina khum ngaimei khou tina traditional value namei tei cultural value khou support sw bammei nunc guay ku ni the, kaguayna mei hei misinterpret sw ram makna khum ngai sui ngai khou kaganv gang damei ngaimei nunc khou kan, niom chana ngai rui kena, kan guay mei pum, pumtan zang tanmei nak thu kadat pat rui kena ngai sui ngai khou, namei tei ruina mei ruina kadat pat rui kena mei pum kabu nimei nak thu ngai mak khang katang du kin swsui swna kan guay khum ngai zammei peyna preserve swsuina meic gaymei hona chammei kena kaganv gang damei nunc khou kan ngai sui ngai rui kena mei zam value tei preserve sw khou twmei zam meic gaymei khou request na kumloumei. Khamhmei swna, Sei kaluai dana Chung in Chung TV ta thuanc kumei tei kumna salou da ni e. Kalam thu aniu mi kumhmei tuang kaphian kazatmei kaganv hei laatow ngam mak ge na. Nam kathuih khou, kabam kathuih khou aniu sa ta bam ngam mak ge na ni. Ke aniu khou hei Chung in Chung rui mi kumhmei tuang platform khat tiilouna sa bam swan bammei hei, aniu rui sa bammei lakaeng khat kaneina sina laalou chulou nuhna laa kan the, mei tei peyna gayna, mei tei syan ruina value hamh mak ge na ni, sana rupa ruina compare sw nuh mak ge na. Kalam thu community khat hei tukumhmei ti thu uplift sw khou to tui ti thu, mi kumhmei tuang gay gaymei tuang thay howmei azuh ta kauna discuss sw lana, mi kumhmei tuang culture hei ni phungc guang khang nai na, mi ni culture khat muay na ni, hei phungc guang ge nai na ni. Kumna aniu tuang sei tuang remark tii nimei thu ai ruina alungning khou neihlamei khat thu sei akai doctor rui sa kan kumna, ganv ngai twmei aniu tuang festival sa bammei guay hei, mi hei ritual tuang swmei belief, faith kazauh the. Mi khou hei cultural custom tradition go along together ni. Kum bam sin thu, kara chap chap baina bam sin thu, kamei kamei ningmei ra ke baina bam sin thu, cultural custom tradition thu tii ma nuh mak ge. Mi aniu jointly aniu promote sw khang sw kho twna doctor ruina sa kan e na ni, appeal sw e na aniu khou. Mi tuang understanding hei each and every individual mi thay khang ge nai se. Mi tuang ganv ngai na thu, mi ravchaptatmei na rui ngai ni de twmei sa kan ni ti thu, thing kan ti thu, nuh mak khe na. Aniu jati dei thau tuang mak khe na se. Culture maan gang pan the na, pingmei ravmei nai gang pan the na ni. Heikum nuh mak khe tu tuang hei ai rui sa nimei ni. Doctor rui sa kumna, kamei kamei ningmei ravchap ti ta bam du, rav tuang kachap ti ta bam di. Pupouc chap culture custom tradition tu tii ma nuh e. Aniu jointly we have to celebrate together, we have to promote together ni. Heikumna aniu tuang community uplift sw khang swn de twmei atuang remark the. Kumna taw luai kaimei khou kai Chung in Chung ta thuanc kumei rui kazauhna ai ruina appeal sw nimei thu kai zauc bammei guay ta ti hei, taw anunc guay ganvthumh ruina gaanvsaekc share swlou duhmei latbam khou tei, latthau nuhmei point gaanvsaekc khou tei meic mpeyna guay ruina kai ganv ngai tuang lam khou mei hei tuba zangbana ngaimei tuang de samei tei gaanvsaekc ruina kamei tuang lat pat bammei ta, mei tei kanunc guay ngaimei tuang kaba thei tangmei nunc khatni phu tangloumei nunc, kumna ki research sw tangmei nunc, tina ignore swmaimei nunc luina mei tei kumna sa tuang de na kum sa ni. Kumna tak tingmei, thow kummei, phugut duhmei khatni thaymei research swloumei kummei nunc guay rui thu ngaimei tuang kaba tei thay thanna mei kumna ni sa bam pre ta ni kum lwm e. Kumna mei khou tei kai nunc ngaimei hei kaba naina ngai nina e. Heikummei gay kummei pupouc nunc guay ruina galou duhmei heikummei tuang legacy ta thi hei kai hei preserve swna, promote swna, protect swna, akai tuang identity hei dikun padeih khou heichumei na tithay roumei tuang puat khatni akai tuang mei ngai ruina gangmei gaymei nak thu positive way khou akai sinsw rana, gaymei khou phungc gang lana, simei ta galou rana, akai reformation gaymei nak thu tat lana, akai meic mpeyna thuina ganv ngai ta thi promote sw kho twna mei sa rouna khou rui kumna luairou kan the, thuanc ku the. Gay the. Kumna asei aniu tuang chakhwang swmei khatni thay howmei hei tak tingmei aniu tuang guest kathumh, sir kathumh tei ni peyna daina thuanc ku e samei thu, kaniw tuang tin kanmei kaganv tei kumna rey palou the sa rui kina aniu tuang Chung in Chung tuang kumna discussion khat program khat hei gang tanglou o khatni thay how reymei nunc guay ruina kumna gay kanmei lat bam kasa kumna share swlou o samei ganv khou hei kumna kaganv chana ganglouna mi tuang program ta ti hei mapung ti phaloumei khang ta ni sir kathumh tei peyna daina thuanc ku e. Kumna thei tang gu gang da nimei kaganv kathuic taanc patmei khatni pumtan gaymei tei kumna damcloumei kaipouc ruina ni suaihiam tiilou tan tanmei sw kan diu. Kumna meic gaymei asei tuang audience nunc guay zaucna bammei nunc guay ruina ni asei chakan gat ngai khatni chakan gat ngai ngai taanmei tuang outcome mi tuang discussion hamh makna baihmei discussion kumna chulou nimei khatni thay nimei nunc guay nai sai tei thu comment section khou hei kumna suggest swlou pu o. Kumna asei tuang discussion program khou hei ni meic gaymei na ruina kan thay nuhmei khatni gaengmei sw hak bam khwan e twna lwm gay tuang the. Kumna meic gaymei asei tuang discussion program ta khou ruina ngalou kan ni the. Chung in Chung zaucna bammei guay ta thuanc ku the.